Ka pianna Zogam hi, ka khankhiatna Zolei, ka zuapa Zomi hi, ka sakmin zong Zo sakmin, ui hello Zomi hing, Zomi a ding si ngam, Zomi a ding zai thasan a lungciang. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo bon tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, pak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo bon tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, pak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Singdang khuam bang luah ding phal keng. Hello, na dam kim tek uh hia Zomite? Tuni Zomi Women Power Live mate pongman takin a ka neih zel, ni thum ni zan a 13 veina hi na, tukum a dingin a tawpna fundraising live hi ei maw. Tua hi ciangin a tukum sung hi Zomi Women Power Live ah hi teng lian a kimu nawn lo ding hi teh, tuni ong lut khempeuh in na na share sak un ci zong gen nuam ing maw. Ong lut khempeuh in hehpihna tawh na na share sak un la. Hi tuni zan pen nuam takin a mate fundraising tawh kum cing report tawh nasia takin a ko tekin ong gen ziahziah ding uh ngei, dente kum cing report bangza leute wow, wow ci ding. A kei kona hi group sungah om a sem nu nangawnin Zomi Women Power te i sepsa teng pen maw, lamdang sa mahmah kaih teh, no tengin mate a za nai lo teng, a thei nai lo tengin nakpi takin a lamdang sa ding hi uh teh ci zong gen nuam ing, dente zangnom mahmah thu tampi tak kigen ziahziah lai ding aih teh, tua ong lut khempeuh in hehpihna tawh share na na meksak un ci ong gen nuam ing maw. Tuni zan pen ko pen a vek a, ka vek vua pen a ngam mel om khol lo maw. Hi mah ta se leh, kua a ding ci a kisem hi lo a mate, i gam a ding, i minam a ding sem ding hi teh, ka vek un a thasan in a natna khat teng nei a khuh tawh, liangko na tawh, a dam lo tawh, ihmut cim lo tawh hi neknuk in a maw. Paukhialhna khawm le zong hi teng panin a ong thum khol ing ei maw, kei bang den a a hamham khin hi na. Tuni bel kei ong hi zo kei ning ka cih leh Lulun in hi thei kei, tua le zing ciang khin dia ci. Kei hanga kikhin ding a ama ong thum nang thu zong om tuan lo maw. Ama dia kisem zong hi zenzen lo aih teh, bangbang hi leh ci a hanciamte ta in a ong ki live hi na, hehpihna tawh no a enten zong na na share sak un ci ong gen nuam ing. Tun bangmah i gen na, i gen ma ina mate i muh loh a sawt mahmah. Ko Zomi Women Power i Assistant Secretary mate Muani ko tawh tunin kihel thei ahih maninah panna thungen ninah amah muak ni maw. Tua thungen ding pen Zomi Women Power te i Assistant Secretary nu hi. Amah bel naunen lai a ciang kihel zo pakpak lo tuang a, a bek pana maw. Bek bongpi a nasia taka na a sem ziahziah te hi ei maw. Zogam Zomi a vei mahmah, nupi melhoih mahmah khat hi ci zong gen nuam ing. Ok. Thu nget ma inah Lai Siangtho khat hong sim pak ning maw. Isaiah a lian 41 a neu 13. Hih Lai Siangtho ka thangahna mahmahna khat ah, mite a dingin Israel te a dingin Pasian in a piak ngiat ei zong kha sungah Israel te ahih maninah mimal ci in ei a ding ciatin na la ni. Isaiah lian 41 a neu 13. Bang hang hiam cih leh keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi, lau kei in, nangmah kong huh ding hi, nang tungah a hong cipa keimah ka hi hi. Okay. Thu ngen ni. Halleluiah. Topa aw, na tungah ka lungdam uh hi. Topa, nangman hun hoih hun manpha hong pia kia hi lin Topa. Aw, cidamna tawh Topa, nangman thupha namkimin Topa nong vuk man na tungah lungdam thu kong ko hi. Topa aw, nangman hi Zomi Women Power te in Topa internet tungtawnin live ka khahna dingte uh ah Topa nangman hong om inla. Aw Topa, nangman aw, a zami khempeuh in Topa thupha a ngah ngiatna Topa live te hong sawksak ta in Topa, nangman ka genkhiat ding thute uh zong Topa nangman aw itna tawh kidimin Topa nangman aw Zomite sungah Topa aw ki-itna kia hi lo in Topa, thutak le thuman Topa ka deih semsemnate uh Topa ka lungsim sungah khaici hong tuhte a suah theih nading Topa nangman aw ka live te uh Topa nangman a zami mal khempeuhte le Topa ka aw genkhia dingte zong Topa tha hong pia ngiat ta in Topa aw. Topa nangman tunin na hoihnate Topa tuni ciangciang nong musak a Topa mailamah Topa ka sepkhiat dingte uh zong Topa nangman hong lak inla nangman hong ompih inla Topa. Aw ka sepkhiat dingte uh Topa nangmah min thupi nang le Topa Zomite kipumkhat theih nang Topa nangman hong ompih ngiat ta in. Aw ka hun ka vai khempeuh nangmah khut sung ap in le Topa na tungah lungdam thu ko kawmin Jesu na min siangtho suangin thu kong ngen uh hi. Amen. En, lungdam mahmah ei le Muani. Comment a bel, no tuni a dam lo takpi mah maw, na mel uh hoih seusau cin. Zomi Women Power kihel teng bel a hoih vive hi maw kong ei. Ko state tek a hoih penpen teng ci dan hi na. Lungdam ei maw U Lian Ti Thang. Tua in a hong lut khempeuh in hehpihna tawh na na share sak vo. Tuni pen kal simin a i gen zel mate. I kiciam zel ci ding maw, kei ka omna mun man hi cih pen a gen ding. Ni Cin pen tuni amah zong ngap lo in a, hong kihel zo lo ahih teh mate. Lunlun in tua tawh ei i kithaksuahna in a nang makaih phot ding nei a. I gen zel teng gen photphot ni mate. Tua khit ciangin a, i hun om dan in a paisuang ni maw. Ye. Hi mah ei mate, khat veivei ciang a i omna mun khawng kithei kha lo i ciangin mate. Tuni hih live nong et bekbek zong na omna mun a man man hi cih mate kizasak nuam hang ei. Ei Zomite pen minamte a va mai et daldal ding le mate, minam dangte a kiyawnaw le bang a minam dangte simmawh gawp ding hi lo hang a, Zomi i hihna i telnak le tua pen mate i kitelnak le i omna mun a man mahmah i hih lam kitheisak nuam i hih manin a, Ni Cin om lo in a, Cin Lun om lo ahih manin a, ken ong ci ning in la mate, ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi, cih pen thum vei i vekin a ci ding in a, a nuai a zong comment a na at lel vo mate, Zomi ka hi hi, kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi a cih pen thum vei i vekin ci ni mate. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Tua khit ciangin a, a nihna, kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Pasal ten, papi ten Zogam zuapa, tangval ten Zogam tangpa, nungak ten Zogam lianu maw, ei mun tektek ah thum vei ta ci leuleu ni maw. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi. Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi. Zogam tunnu ka hi hi. Lungdam ei. Lungdam ei le, tua ong gensak, ong taisak pen bel President Pi Lulun hi ei maw. Ok, tua live a ente pen bel i omna mun man ahih ciang hih live a kimu ngenga hi a ngei mate. Tua hi na tukum pen hih Zomi Women Power pana hi dan a ko group pi tawh live kong hih ding uh pen a tawpna hi ta ding maw. Bang hang cih leh Christmas a innkuan tawh om khop kul, i sanggamte, innkuanpihte tawh om khop kul ahih ciangin a live pen ong om nawn lo ding, fundraising pen no zong a en dingte zong ong ana ka hi uh teh tuni pen live a tawpna hi ding hi. Tua ahih ciangin a tun ong lut khempeuh in hehpihna tawh share na na mek khin uh hiam, na na share sak vo maw. Tuni pen a zang nop mahmah den a ka gensa danin a kumcim report te pawl mate, tua khit ciangin a tulaitak online ah a minthang mahmah mate, kigen ziahziah a fake account ten la gen, fake account lo ten la gen mate. Zomi Women Power ten a mawtaw leite, cycle leite koi a om hiam cih thute khawng pen denteh a koi a om cih pen maw, ko a mante khawng tawh bel ong lak khin tuang a kam tawh denteh President pi in zong gen toto ding cih dan hi na. Tua khit ciang tuni pen fundraising pen khat bel om lai maw. Bang hang cih leh project khat pen man nai lo, ko solar project pen tun bangzah kingah khin e a le U Cin pi nang, last week a bangzah kingah, bangzah khak khin cih nong hih pen kong dot vat nai e, bangzah kim khawng ngah khin. I khak khit pen thum man kikhak khin maw. Thum man kikhak khin in zong kilei khin. Ina tun ei nih a zong lai hin tua nih i zon lai tungah zong a lang dektak bang bel kingah kik tante maw, tua i ca khat val deuh khat kisam lai nei maw tuni tak ina. Khat val deuh ka lai sai tua le tuni tak a en tun lian bang mi 250 in solar khat bel lei zo lo ding mate. Tua pen ka project uh hi maw, tu kum a ding ina. Na vek un a ong panpih leute tu zan ina ko zong lungnop tak ina hih lai pen man ding, lungnop tak ina ihmu thei ding hi kei leh i project pi man nai lo cih khat tawh kum pen bei ding pen ut khol lo mate. Zomi Women Power te ka sepsate uh pen na theihsa dan ina ko ka sep teng uh zong a vek a, a pia teng min li sum bangzah pia cih pen pheisak kilak setset banah koi tengah kizang, koi tengah bangteng kilei cih pen zong kilak ahih teh hih kana mate tihta, thinsha om vet lo mate, hih kana a ticha om lo hi na. Tua hi ciangah tuni zan pen a kisam lai solar khat pen i vek ina hanciam khawm ding cih zong gen nuam hi. Ya, bang a le star zong kipia ziahziah na tulaitak bang activate star party maw. Star party a ki on laitak hi na. Na na pia ziahziah leute star pen ko kiangah ong lut ciang zong double a ong lut khawng zong om e maw. Tua hi ciangin a star bang hi na, na star party on a cih lian le na na mek ziahziah vo. Na star neih teng na thun ziahziah. A bei le zong lei kik hi ziau lel maw. Christmas a pen thupha pen a kihawm ziahziah hi ve. Ka gensa dan a hih gam diakdiak a bang Mangkangte khawng kimu leute letsong ong piapia nuam ko kisam kei ung cih thei hi lo mate. Tun mah ei Zomite bang hua Angel Tree cih mah bang mah letsong va thoh zihziah, ta nga neite bang inn dimdim a letsong ngah e. Tua pen Mangkangte in Christian hihna khat tawh letsong a hawm ziahziah. Amau zong a neih luat man hi tuan lo. Tu hun pen mate, hih Christmas yati pen i neih lak pana a kikhenkhia a khat le khat sharing kibawl kha hi maw. Tua hi ciangah tuni live ente in solar khat a kisam pen pia zo mahmah ding hi hang cih zong hih teng panin ah muanna tawh zong huhna ngen nuam ung. Tua in a masa pen pen in ah mate, tu kum sung in ah i bang a le i ngaklah mahmah mate kumcin report mate Hau Niang in dena a man ko kiangah a kilawm ding om diam, puah ding om diam ci-a ong gen keuh pen zong ken zaknopsa mahmah khin maw. Tua hi ciang tun live a ngai dingten zong nakpi takin a zaknopsa ni teh na bil uh na phah vo. Na sum piakna mun teng koi a tung, bang teng kizat cih pen maw, hih live, hih kumcin report na ngai ziau leute mate. Tua le kitel sinsen ding, bangzah ngah a, bang teng a kizang a, bang Zomi Women Power ten bang teng sem khin cih pen tun Hau Niang in report ong pia ziahziah ding ahi ve. Dena a gen pen bang ken manlangsak kei ciang dem tham, dem bang a, themthem in a damdam in a ong gen o ka ci pen. Tun ama gen pen i vekin a i bil teng phah sitset in a ngaikhawm ni maw. Tua hi leh kitel sinsen in cei bang teng Zomi Women Power ten bang teng sem cih maw. Ok, Hau Niang nang ci di maw. Ok, lungdam ei. Zomi leitung kiulia teng Zomi nu le pa u le nau a kuamah peuh tuni ZWP min tawh hong nohset ing ei maw. in i kimuh theih lungdam. ZWP te hih banga kong tut zelzelna uh pen i minam sungah gam le nam a dingin ah palai hong sem ka hi uh a, ei teng khempeuh live a hong en ahi zongin ah, hong en kha lo a hong support te ahi zongin ah, i vek a i pankhopnate bang takpi hiam cih en suk ni maw, bang teng hiam cih ka kaihkhop theih teng hong zasak ning. ZWP pen tukum June kha 19 ni in ah Tulsa khuapi ah kipankhia a, July kha ciangin ah ZWP min tawh bank account kihong pah in ah, August kha ciangin ah i page in zong blue mark hong ngah khin hi maw. Tua ciangin ah August kha ciangin ah ZWP min tawh i tangvalte kiangah camping kibawlsak a, tangvalte in tha ngah mahmah in tampi takin gupna kitelciatna le khamuanna hong nei un kilawhcing mahmah hi. Tua ciangin ah i ZWP tungtawn in ah tuni ciang tangvalte a dingin ah hong kipiakhia birthday lopna ahi zongin ah, a tuamtuam hong kipiakhia sumte panin ah bawng khat le vok khat kigawh khin a, a lem hunhun in ah nungsawn hiam khat live a hong kipia Michigan Grand Rapids Zomite in ah hong piakkhiat bawng talpi a golkhia mahmah pen gawh dingin ah khamkholhsan kikoih sitset hi cih hong zasak ing ei. Tua ciangin ah Malaysia a om ZWP te i makaihna tawh i tangvalte a dingin ah i chika lukhu mah, thautang a dal zo ding lukhu 30 le i sticker malza kipiakhia hi. Tua ciangin ah Malaysia a om i mipih Zomite innkuan khat dongtuak uh a ZWP te malakna tawh fund sum kizonsak in ah Mali sum in ah 4584 tawh kihuh kipanpih thei hi. December kha ni 7 ni, tu kha ni 7 ni lungdam bawl kha ahihna tawh kituak in ah i tangvalte Lai Siangtho guan nuam i hih manin ci-in live panin ah i mipihte tungah hong kikaihkhopsak in Pasian a it mi tampi i pankhopnate hangin ah Lai Siangtho bu, bu 100 le bu 50 kamciam kingah hi. Tua ciangin ah lungdam bawl letsong tukum a kipia ngei lo Zomi sungah zong a om ngei nai lo. Khangham pahtawina ci ding maw, kum zavalte peuhmah lungdam bawl letsong pia ni cih lunggulhna a kineihna tawh kizui in ah i Kawlgam le India Zo, Kawlgam Zomi le India Zomi, leitung bup Zomi sung panin ah kikaikhawm in Kawlgam pan mi 16 le India pan mi sagih, Zomi sungah mi 23 tungah lungdam bawl letsong kipia thei hi maw. A diakdiakin hih hun sungah hong panpih India pan ZMA, Kawlgam pan ZYA makai le a khuakhua palai hong sepsak khuamakaite tungah lungdamna hong ko ung. Tua ciangin ah bei nai lo, na ngaingai lai uh. I seppi taktak teng pai nai lo hi. In a hun zui in ah Zolia Zotangte kisapnate makaite in hong genin amau hong pulakna tawh kizui in ah Zolia Zotangte kitangsapnate kivaihawmsak zelzel hi. Tua ciang damlohna tuak i tangvalte le Zoliate in ah i hih zawhzah in ah ZWP min tawh panpihna kipia zel hi. Tua ciangin ah hih ZWP hong piankhiat a kipan tu kikal i nasepna khempeuh ZDCI theihpihna tawh kisem hi a, a diakdiakin ah project a lian i bawl ciangin ah, i ciangin ah sumlut sum pusuak pen ZDCI tawh kizek khawm hi cih hong theisak, hong pulak phapha ing. Tua ciangin ah ZWP in ah hih bangin live tungtawn in ah sum kizong a, note i nong thapiakna uh le i vek a i pankhopna tawh na hoih na lian tampi kisem zo in ah, tuate a masa in ah cycle Kenbu 125 mal sagih kisem khia maw. Tua project hong man ciangin ah Zokhankhual number 1 ci-in ah tua project hong kipaipih leuleu a, i veka i pankhopna mah tawh Zokhankhual number 1 kilawhcing hi. Tu-in kipuahpuah lai-a kisam a thuah beh ding tawh, a koih beh ding tawh a lakkhiat ding kisamte kibawl lai in ah, nasem nuam lua kisan ah ling leuhleuh vekin ah kisapnate ah hong sukpuak hong topuak thei dingin ah Zokhankhual pen thasan mahmah in a om laitak hi cih zong mipite tung hong theisak ing. Tua ciangin ah sleeping bag kivaihawm a, i pankhopnate tawh sleeping bag mal 250, mal khat ciang mi khat in a silh thei, a phah thei lianlian maw, kithun henen thei dingin ah mal 250 takpi pangkhawm i pankhopnate gah kimu hi cih zong hong pulak ing. Tua ciangin ah tu laitak i paipih ahi solar complete nga maw, tua i paipihnate lakah thum man kingah khinin zong kilei khin a, a cian lai project nih pen tuni tak a tawpna ding ahih manin ah, kua peuh hong pang lai unla, pangkhawm lai ni in i solar project zong nga mah cinsak zo leng lunggulh hi hang cih pen hih panin ah hong pulak phapha nuam ing. In ko pen palai ka hi uh a, i vekpi a i pankhopnate i gah i et ciangin ah muhnop mahmah le kilawm mahmah le tangzai mahmah ahih manin mailam ah i nasep hoihte i khahsuah het lo in ah pangkhawm in ah hih i pankhopnate mah bangin ah mailam ah kalsuan to khawm ni cih hong zawn phapha ing ei. Tua ciangin ah hih live sungah hong en u le nau a kuamah peuh ahi zongin ah like tawh tha hong pia, share tawh tha hong pia ahi zongin ah comment hoih nono le la hoih nono tawh tha hong piate tungah lungdamna lianpi hong ko ung. Tua le itna tawh hong kihel sum le pai tawh tha le zung tawh ahi zongin ah nong kihelnate uh Pasian in a zah tul sawm thupha tawh hong delh zui hen la thupha hong pia in i pankhawmna hangin Zogam hong pal lun ta hen ci-in ah Zogam tunnu min tawh tukum report hih teng tawh hong pia hi ning, ka lungdam. Na sia lua ei, zaknop, zaknop mahmah ei mate. I Zokhankhual bel na sem nuam lua kisa ling leuhleuh ci lian ei maw. Tua in ah online ah thu tuamtuam la tuamtuam om mah ta se le mate, ko nupite kong kipat zawh kha guk sungin ah bangteng sem zo cih pen hong gen teng na zak uh ciang na cimul uh a tho hia? Live a te no zong chian song pen i ngei maw? Na cimul uh a tho zo hia? Hih pen ko nupite sep bek hang hi lo in ah no tengin tha nong piak man mate, no tengin nong panpih man a hih cianga kisem zo ei ve. Kei nangawnin ka theihna i vet loh pen Malaysia pana Zomi Women Power min tawh mate cika lukhute kikhak, sticker te kikhak cih tawh khong keima theihna i vet lo. Tua kicianga Hau Niang hong gen laka khat pen kisam le kilawm mate, Lulun banga sihgalna puan tun pen hong gen le tua khat. Hi mah ei, tua a veka tua pen i naseppi teng hin maw, pawlkhat a nengneng Pu Go Gin hong nusiat laitakin ah mate, sihgalna puandum i khuh cihte pawl hi ta leh, bek tham lo in ah cina luna khat a om ciangin ah, hih nupite kipawlna in meh khong va puak, va beng, va nat, natvehna va pia cihte pawl pen kigen lo mate, kigen lo liang mate, bang hiam cih leh a dang project a i paite i gen ding tampi tak om khin ahih manin ah hih a nengnengte pen a kigen kha nai lo hi. A sungah hih sanga nakpi takin na kisem zaw hi ci maw. In ah, dahnate ah zong dahpihna kipulak thei zel in bek tham lo in khat hih sungah zong gen ding khat om lai mate. Sutlam khai vai ah zong Mizo gam pan hong pai YMA te, zillai pawlte tawh kimuhna ah zongin Portland panin ah Sutkhankhual a ding lunghimawhna le Sutkhankhual a manlangin hong suahtak theih nading Mizo gam in zong pan nong lakpih nading uh cih zong mate lai kiphah mate, tua zong a thupi mahmah khat ah kihel hi lai in ci ei, nong gen leh ka phawk kik thak ah maw. Ok, tua khit ciang a, mipite theih ding a kisam nai lo honkhat zong sep om maw, tuate zong a kigen lo. Mailam ciangin a Zogam a cidam ciang a i gen kik, sut kik ding khong zong om lai cih dan hi. Tua in a Zomi Women Power hi dan in a nasep hoih tampi tak a sem group khat a ka kihel khak kei zong angtang mahmah ing ei maw. Tua in a tuni hih teng ka zak khak bekbek zong hih live kong tut a, host a kong sep khak kei bang lungdam mahmah ing. Tua in a hih a sep teng gen khin ahih ciangin a mate, tun Dollar bangzah kizek cih pen hiah sum kempi mate. U Cinpi nong gen ding, tua dollar zek teng pen US sung pana teng bek hi ding maw. Bang hang cih leh sum pen Malaysia pana zong honpi khat pen Malay pan ka ngah teng uh pen ko India direct a khak kai ciang Malaysia teng kihel lo ding. Malaysia i report te pen page a zong hong kisuaksak zel mate. Tua bangma Australia te zong kihel lo thei, Kawlgam lam pana zong kipi tawh hong kipia om, nunga bang min gen nuam lo khat in kei tungtawn in a mate bu 10 nunga si cia kong ciaptehsak pen e. Tua bang Kawlgam suma 440,000 maw. Bu 10 ai hong kihel cih dan khong om e maw. Tua dan hi na, nasia mahmah Kawlgam pana zong kihel khong om ina. Tuang tua kong gen ding dollar report maw. Tua pen American dollar report ding pen ka sum kempi nu U Cinpi in mate bangzah kim, hih Zomi Women Power bank account sungah hong lut a bangzah kim kikhahkhia cih mate. Aman tun report hong pia ding hi ei maw. Na na share sak ziahziah lai vo. No zong cimul tho a zak nopsa na hi uh leh, zak dinga kilawm na sak teng a min teuh na mention ziahziah un la mate. Na na share ziahziah un cih zong gen nuam ing. Lungdam le tuni hun khat vei ngah kik maw. Ina tuni den ha ka, ya ka lai at pinu pen kician lua maw, kiciat cita kician a vekpi in zong za khin hang, tua zata nasep pen sum bangzah tawh a ki bangzah bang bei hamtang ding hi cih bel no zong tuat thei mahmah nute maw. In ahi hang ina i mapan khopna hi dena, ma sung gen dan mah in US lam panin bangzah bang a kingah hiam cih tua tawmcik a project in ong gen nuam ing. Ina i hi ka sum uh pen ka deih, ka ko deihna bel tihcah mahmah ding pek khat zong bangcia a paina kiluai lo ding cih ka deih uh hin. Ahi hang pawlkhat kong gen zel mah bang una zel tawh ong kiluai ina a min pen ka tuah theih loh pawlkhat om maw, a nunung a pen tuate pawl pen ko aw hi pen hi pen hi khan cia hi kim nai ai ciang cina cycle project a dinga sum ka raise laitak uh ahih leh tua cycle project hi khan cia ci dana a ka guan om maw. Ahi hang a sum pen pek khat zong pe lem lo ding, ahi hang a sayen pen gentehna bang a cycle project a ding khat pen zong a cycle project ahi lo a sleeping bag a zong a pa maimai om kha thei maw. Ahi hang a sum pen a vekpi ina a pe lem pek khat zong piak khat zong om lo hi cih pen ong gen nuam ing ei. In hi a tua kha tawmcik sum maw, kum lang zong a pha lo hun sungah i mapan khopna teng ina hi Zomi Women Power ah numei a diakin nupi a tamzaw hin cin maw, tuate a zalom banga a kipawlna sungah kha khatin khatin 10, 20, 30, 40, 100 dongah mate kipiakkhiatna om maw, kha sima kipiakkhiatna om ina a piakhia zo ten pia, a piakhia zo lote zong a na hi lo. Ahi hang tua bang ka kikaihkhop teng uh zong pen tu hun ciangciang ah bangzah bang tung hiam cih leh 5300 kim bang tung maw. 5300 kim bang pen hi Zomi nupi teng hi Zomi Women's Power sungah a pa nupi teng hi i pankhopna hi cih maw, tua ong pulak nuam ing ei. In Zomi nupi khat ciat zong ong pahtawi nuam ngiat ing ei maw. Hi bangin a minam nasepna ah Zomi nupite kihel cih pen nidang lai in tam ngei lo hi maw. Tu hun ah ei khang ah i tamai khat a laih zo suak i hih manin a angtang mahmah hang. In tua khit ciang a nihna cycle project maw, cycle pen khat bang pen Malaysia pan ong kileisak ngiat maw cih dan hi. Tua le a dang mun dang tuamtuam pan zong om ina US panin a i ngah lian ahih leh pen 5600 kim kingah hi maw, cycle project a dingin a 5600 kim kingah hi. Tua ciang Lai Siangtho, Lai Siangtho leuleu zong pen ong kigen ina, ong kigen ciang upmawh sa khatin bu 10, khatin bu 5 mate tua ong kipia ziahziah ina 1900 kim bang kingah maw Lai Siangtho a dingin a. Tua hi ciang i galkapte tampi takin tun Lai Siangtho a ngah thei ding hi ta cih dan maw. In i hi kamciam dena kong gen dan mah ina mun khat khatte a bel Lai Siangtho le a dang khat khong zong a kihel kha kha om in cin ahi hang a huampi in maw. Tua dan ina Lai Siangtho a ding 1800, 1900 kim bang kingah. Tua khit ciang Malaysia dena Hau Neng in ong gen khit sa mate innkuan khat na cimawh mahmah ina amau a dingin a ZAM te tungtawn ina 8000 maw, 8000 tua pen bel a kikhak khin a kingah gai khin ahih man tua bel a tihciah maw, 8000 kingah ina kikhak gai khin hi. Tua le sumlut dang khat ahih leh pen galkapte sagawh nangin a cih ngiat min tawh maw, hih Michigan pana Zomite na 450 ong pia maw, tua zong a tihciah a kiloi om lo ina ong lut hi. Tua le sleeping bag tawh kisai ina pen 2100 kim kingah maw, Tua khit ciang, tua hi sleeping bag zong pen Malay khawng le gam tuamtuamte tampi tak ong kihel maw. Tua khit ciang solar project a pen tu ciangciang a, i solar project pen tu laitak a bang cia a pai laitak ahih manin a ti cia nai ken cin a hiang 5500, 5600 kim kingah hi maw. Tua khit ciang, Zokhankhual a ding pen 16200 bang kingah hi ci ong theisak nuam ing ei. Tua i project pi teng tua teng dan in a tua teng khempeuh i gawm ciang i sum pen 38000 bang maw, 38000 bang pha in a, tua lo Facebook pan a income zong nei lai maw, Facebook pan a no star te khawng nong piakna ahi zong mate hi Facebook pan a sum lut zong pen tua amah kha khang pa hi ciang tua a kik a pen bangzah hiam tel nai keng maw, a hang a beisa ciangciang a ka ngah uh pen 770 bang ngah ung maw. In tua hi in a, sum lut limlim pen a 40000 bang ong naih to hi mai maw. 40000 bang ong naih hi in a, 39000 dektak bang ong tung hi in a, tua khempeuh pen hi tua tengin a sep i na tua den a Hau Niang gen teng en leng pen hi sum pen manpha taka kizang hi ci pen kimu thei mate, mawtaw ahi zong, cycle ahi zong, sleeping bag ahi zong mate, solar ahi zong, mi huhna tuamtuam tampi tak pia thei i hih manin a, a mapang mimal khat ciat le, hi Women Power sungah a mapang khempeuh ahi zong, a kihel khempeuh ahi zong mate, hi live te pan ahi zong tha ong pia den mimal khat ciat lungdam mahmah ung ci le nong piakkhiatna uh a zah 10000 dongin no le na innkuanpihte tungah i biak Pasian in ong thuksak ta hen ci ka thungetna uh hi. Lungdam. Lungdam mahmah ei. Ko nupi teng hi dan a ong tu zel in a ka fundraise uh pen mate, kha guk sunga 40000. Hi pen US sung bek ahi maw tua ong kigen pen maw. Australia, Singapore, Kawlgam, Malaysia tawh i le, 60000 kim bang mate. A ki fundraise zo hi in a, ko le ko zong nasia kisa mahmah ung, tua za ngah ding zong kilamen kei ung maw. Tua hi in a, hi Zomi Women Power thu khat vei ong gen kik leuleu leng. Hi Zomi Women Power Messenger group pan a kipan neknek hi in a ko pen maw. Tua hi in a tua tengah ong lut nuam, Zomi pom thei ing, Zomi te nasepna kihel nuam ing a ci khempeuh, a pite na zite uh nong lutsak nop uh le hi tengah nong muh teng maw, kuakua ong contact un la, na zite a Facebook ong add sak le ta ko add ding. Tua group sungah pen i Zogam ah tua teng om ei, tua teng sep ding om ei, koi cia ma pang khawm ding hi a cia kikum liailiai maw, kikum liailiai in a, a kisem toto. Tua khit ciang a tua pen member fee cih dan om vet lo in a, a ut tengin, a pia zo tengin, nasep nei tengin 10, 20 a kidong a ka piak uh pen kha khat ciang a 1000 kim bang kingah maw, ko member fee teng. Tua teng pen den a kong gen dan a, no teng theih ding a zong ka deih khol loh, na munte zong ka zat khong zong om, ahih kei leh cinat vehna khong ahi zong mate, a tuamtuam ah zong na tampi tak kisem hi. Tua hang a ko septe pen na hoih sep hi maw, na khaici hoih a kituh hi na mate. Ong kihel un ci zong hi teng pan a ong gen nuam ing. Zomi Women Power Messenger group ah nong lut ding uh ciang bangmah requirement om lo a, Zomi pom thei na hih nak leh na vek un a ong ki welcome hi ci zong gen phapha nuam ing maw. Tua hi na tuni pen report teng bel man zauzau ta ven maw. Tua hi na, President pi gensak phot ding maw, ahih kei leh fundraising lam ah pai ding maw, tun bel ei thu thu hi ta maw. I zak nop pen teng pai ziahziah khin ahih ciang a bang ci ding. Hi mah ei, tua i report nading lakah i sepna tam lua liangin a khat veivei ciang zong um zong um zo lo mate, den a guitar khat hong kilak kiau hi na mate, media ten guitar zong a kileisak khin hi ci maw, tangvalte a ding. Hi na, nasep pen tampi tak kisem khin kha guk sungah. Hi na tuni, tawm khat hong gen phot leng Hau Niang in a, tua le Women Power a i kipatkhiat dan bang dan hi peuhmah le fundraising ding a kipankhia maw hong ci. Hi peuhmah kei ei, a tung in a hi dan a a kipan speak out ding pan a a kipan masa mate in a, no teng nong thapiakna uh le Pasian hong ompihna hang a den a hong kipulak ziahziah teng kha guk sung, kha guk zong him hi lo lai mate, kha nga sung bang a hi zah i sepkhiatna teng pen a nungta Pasian hong makaihna le no teng hang a hi teng a kisem, a semkhia zo hi hang ci mate, hong pulak nuam ing. Bang hang a kipankhia i hiam cih le i gual lawmlawm ciangin a Zomi Women Power a kipatkhiatna a hang taktak CNF te i gam ah hong lut hi na, gual lel in a min lah ko cih taka hong ko e, zun ko ek ko a hong ko ciang a kikham pian lo mahmah hi ciangin mate, tua pan bang hang a kilel a hiam cih question hong om. Tua khit teh i hih lohna lawmlawm a hong kisiat ciangin i gensa mah in mah bangin a Pyusawhti te bawm ah cih dan khawng mate a tuamtuam in a hong kiko ciang kikhan zo lo in a, hih pen hi kei deuh bia cin a tua pan a kingaihsun in ah, ei numei teng kipawlkhawm ni a cin hi than ah kipawlkhawm bek tham lo in ah i kipawl ciangin ah bangci danin kalsuan leng hoih tam cih khat kingaihsun mate. Khat peuhpeuh a nungah a tawh semkhawm leng a hoih tam aw cih khawng ka ngaihsutsut uh ciangin ah ei zong bangmah zong hi ngei nai lo. Va pai in ah mi khat peuhpeuh i va buaisak sangin ei le ei nuamtakin ah lam pai thei nai lo khat mi panga va bel leng ei i va belhna peuhpeuh mate, a nawngkaisak suak ding ei ciang ei khe le ei khe in dingtang phot nin tua khit ciangin ah i gamtat ding dan khat hong kithei ding hi cin ah independent taka a na ding hi ung mate. Tua khit ciangin ah ko ka hih theih penpen uh i gam sungah bang hiam cih leh, i bek a thala i gam i kep zawh ding pen ka lunggulh penpen uh ahi mah bangin ah, tua khit teh tua zong a sau bei lo in ah Zomi khawmpi hong tun ciangin ah i gam sungah khat veivei ciangin ah politic lamah nam khat ah i luan theih nading mun nih mun thum ah om lo in mun khat ah tui bangin i kigawm theih nading cin Zomi u innkuanten ah tha hong la in ah ma hong pang un ah amau ZDF hong kiphuankhia in mate. Hih ZDF sungah nupite in ah pan, hih Zomi khawmpi ah zong party tuamtuam panin ah muhna tuamtuam panin sudong tuamtuam panin ah a kikaihkhop theih nadingin ah mi a kim theih nadingin ah, ko nakpi takin ah na pan na la in ah, tua sungah political program sungah mi a kim theithei pen dingin ah ZPCC te hi la ta leh, We Love Zomi te hi ta leh mate, tua sungah amau teng hoih takin ah kimu thei uh hi mate, hoih takin ah kimu thei in tua khit ciang ZDF hong piangkhia. ZDF hong piankhiat khit ciangin ah, no nupite bek om ken la hih tengah Zomi khempeuh i kigawm nading ahi teh no hong pau en un cin ah, kei le U Cinpi ZDF ten hong koihto ahih manin ah ko ZDF te tawh na ka sepkhopna uh tua hang ahi hi. Hih pen bang hiam cih leh numeite bek tangdim cih om thei lo ding ka hih man un ah Zomi innkuan in ah Zomi movement support ah mate, Zomite om kei le hang Zomi innkuan om lo ding hi. Tua ahih manin ah Zomi innkuan in ah Zomi khempeuh lawng khat ah i luan theih nading deihna tawh ZDF hong pankhia ahih leh ei zong bang hang amau tawh kihel thei lo ding i hiam ci-in ah nasia takin zong ZDF ah pan la hi ung. Tua bangin ka panlakna sung pan un ah hong gen to lai leng in ah ko pen a masa in fundraising ding zong hi tuan lo mate. I gam sungah i tangvalte, i nungakte kisapna bangteng om ding hiam cin ko zong kan pah mate. Bang hanga ei hih banga gual lel zezen, bang kisam a hiam, bang tak a hiam kong huh theih ding uh cihna tawh, makaite kiang khawngah genin bang hiam kong huh theih ding uh ci, a masa cycle project ngate, cycle ngate mate. Tua danin a khat khit khat nungakte kitangsapte a tuamtuamte zong leisakin a hun zui-in makaite hong ngiatna tawh kituakin a ka hih uh cianga, hih pen ei le ei sangin ah cin ah makaite na, headquarter te na, hih danin ah Zomi supporter khempeuh a kigawm theih nadingin ah i guallel cianga mi khempeuh kiso kim vingveng hi ven maw? Mun khempeuh ah supporter teng khempeuh in ah a kigawm theih nadingah ZDCI kiphuan khin hi, ZDCI ah kizom un a cih ciangin aw hi mah ei cin ah ko zong sum ka khak nak uh leh ZDCI ah kizom in ah tua khit ciangin ah ZDCI in ah tua ka i piakkhiat sa khempeuh cycle te hi ta leh mate, hua a vekin ah ZDCI makai tengin ah hong let kha ni i muh mah bangin mate, tampi gen kul lo hi. Amaute pen Zogamte, Zogam ah ZDCI makaite hi a, amaute khut sungah nuamtakin ah ki-ap hi. In ah tua ahih manin ko i nasep zia le ka kalsuanna uh kong pulak bua, telkhialh ding le etkhialh nading bangmah om lo hi mate. In ah Women Power kong dinkhiatna uh le ZDF tawh na ka sepkhopna uh le ZDCI tawh na ka sepna uh hih teng kician takin ah mipi tungah hong pulak ka hi a. Tua khit ciangin ah Zogam i cih koi hiam, i Zogam koi teng hiam cih nungin Doctor Kenton in zong a gen a mate. Aman zong Zomite omna khempeuh Zogam hi ci maw, kaite ko zong Zomite omna khempeuh Zogam sungah i zat ding mate, mawtaw i Zo khankhual Zogam sungah om hi, lunghimawh huai het lo hi mate. A vekin a tisei in na gen kul lo a, i muh theih taktak a om hi mate. A zangte zong kuamah dang hi tuan het lo ahih manin ah, min hong telkhialh le zong ko a omna mun theih ung a, ZDCI makaite zong om a, lunghimawhna khat peuhpeuh i neih leh a phualpite na dong un mate, headquarter na dong un, cabinet te na dong un ci mate. In ah ko lam panin bangmah kisuanna khat zong nei lo hi ung. Tua khit ciangin ah nupite ka kipat uh ciangin zong kuamah makaite lakkhiat nopna sangin i gam le i lei a dingin ah koici bangin pangkhawm ding i hiam cih ngaihsutna le ngimna hoih pente tawh a kipan ka hih mah bangun tuate tungtawnin ah Pasian in thupha hong pia in hih zahna a kisemkhia zo mate. Tua pen ko hatna hi lo in ah kote i mai-ah a pai Pasian vangliatna in ah note hong lawh ciangin hih zah ciang i gam sungah na a kisem khin ahih manin ah, hih ciang hong tonpih Pasian min mah ka phat tangtang uh hi mate. Gualzawhna khempeuh zong Pasian a hi in ah i mailam i Zomite maban bangci ding bangci kalsuan dingte sangin Pasian in ah hih i galte khempeuh panin ah hong hotkhiat nading ko thungetna le i tangvalte i nungakte a dam nading deihsakna lianpi kong pia uh hi. Bek tham lo in ah ZWP min tawh na hoih tampi kisepna lakah pi le pute a ding i nasep khiatnate zong en pak ni ci leng a vekin ngah nai lo ding maw? Bang hiam cih leh khat veivei ciang contact haksatna munten a vekin ngah kha lo ding. Tua lai mun sanah i dena zong lai-at pi nun hong gen in ah ko bek tha tawh kipang kingah lo. I gam i suahtak nadingin ah i gam i lei i kepbit zawh nadingin ah khat bek tha tawh kingah het lo hi mate. Bang hangin semkhawm pangkhawm lo ding i hiam? I pankhop loh a phamawh hi. Kipawlna khat bek in ah zawhzawh ding hi lo a, i kipawlna neih sunsun innkuan sungah zong pa pen in kei thu bek ci le kingah lo a mate. I pumpi body dan mah in ah i vek a i gam a ding i pan theihna tek a i pan ding ahih dan. Ko Women Power in ah sum kaikhawm, ka member teng pan a sum kikaikhawm kei in ah pi le pute ka dawh ding ci. Hih lai mun sanah ko bek in ah sem thei lo ka hih manun ah India a om Zomi Mother Association ten hong huh cih dan khawng mate. I vekin a pankhop ciangin kuamah kideidan lo Zomi khempeuh i pankhop theihna, mit a muh theihna mate ko tungtawnin hong kilangkhia hi. Zomite pen khat veivei ciang i theih loh ciangin mate, a kitawngtawng a kiselsel danin hong kingaihsun kha hi. Ahi hangin ah i kipawlna i sepkhopnate mun khat ah na luangkhawm ngeingei hi. Zomi nupite in ah ka nasepnate i tangvalten zang kha a, a dangte in ah zong a nasepna i tangvalte in a zat khak leh tua pen i nasepna pen mun khat ah hong kigawmna a kilang ahih manin ah khat veivei ciangin ah mipite lungkiat nading thu tuamtuam a gen hangin i nasepna khat ah, mun khat ah a luan theih ding zong thupi sa ing. Paul in ah bang na ci hiam cih leh, pawlkhat in ah kei hong dem nopna tawh na sem a, pawlkhat in ah hong langbawl nopna tawh na sem. Bangbang ahi ta in, bangbang in a kigen ta zongin Pasian min, Jesu min a thanna ding ahih leh ka lungkim a cih mah bang ko nupite ka hih uh leh i gam bitna ding ahih leh mate, kuakuan bangbang in a piakhia zongin mate ka lung uh a kim hi cih maw. A dihkah pen i gam i galte mai-ah hong surrender pih lo ding mi a ut hi ung mate. In ah sitphanat, Kawlte in ah sitphanat auh ma du ma thauh nai da taw lai hi na ci mate. Ei sitphanat auh a du thauh ding zong i ut loh banah tanphanat tawh a kibang CNF te khedap nuai-ah zong du thauh dingin ki ut tuan lo ahih manin ah hih bangin ah i galte mai-ah hong kisurrender loh pih ding mate, makai muanhuaite Pasian in hong piak nadingin ah thungetna phawk ni. Bang hiam cih leh, i galte nuai-ah, i galte mai-ah khukdin nuamin i hi kei a mate, i galte tungah gualzawhna hong ngahpih zo ding makai muanhuaite a dingin ah thu ngetsak ni. Bang hiam cih leh, khat veivei ciangin ah i galte tawh i va kipawl simsim hiam? Ka cihnopna ah nungin ah Ciau ah PDF te mate, Zoland te mi thum CNF ten hong vuaksak hi mate. Bang hangin ah ko i ngaihsutna leh Zomi na hih nak leh, Zomi na hih leh hong nai, hong lainat un, hong it ung. I galten hong vuaksak ahih leh bang hangin ah, hih hangin ah i lungkim lohna pulak ngam lo ding i hi hiam? CNF ten hong thahsak ahih leh makai khat na hihna tawh na mite thah a thuaknate, na galte, i galte kiangah bang hangin ah phula ngam lo ding i hi hiam? I makaite, na makaite aw, kuakua hi hong ci tuan keng, makaite aw, i na mi na sa, na nu hong zuite uh hong khual ngaungau un, nong khual ngaungauna hangun mite in ah mate, ei Zomite hong simmawh lo ding hi. Nong khual ngaungau kei uh leh maw, i galte ei hong neh semsem, hong neh semsem ahih manin kua makai, kua makai ci kei ning mate. Zomi makai na hih nak leh a kuakua na hi ta zong, Zoland te ahi ta zong, ZRA te ahi ta zong in ah na ta, na nung hong zuite uh hong khual un la, i kipumkhat theih nading hong vaihawm un la, i galte khut sungah nong ap loh ding uh hong thum ung. Bang hiam cih leh hih bangin kong gen ngaungau uh pen ka hih bang gal kidonate ah, hih bang tuahsiatnate ah, ko nupite a ding ka pasalte uh hi a, ka tate uh ahih manin ah khasia mahmah hi ung mate. Ka tate bua ding, ka minam bua ding, kua hiam makai hoih tak hong dingkhia ding, kua hiam kote a dingin hong genkhia ding, pasal hoih makai hoihte pen kote in a na lamen dente hi ung ci. Tua teng hong gen ni ngei, den ciangin ah behlap nop khawng a om le zong hong behlap to zelzel ni ngei, lungdam ei. Lulun bel a lungsim sungah a puak tam lua i cia maw, zak nop mahmah e. Tente zong gen ding tampi om lai in cin mate. A gen kitel mahmah mate, tun fake account te pawlkhat in ci mawkmawk ahi ve. Hih Zomi Women Power fundraising tawh dollar 50,000 biakinn a pia ci mawkmawk e. Ahi thei ngiat lo. Keimah hih Zomi Women Power i bank account mah keimah a en vet lo. Ken en nuam ing zong request zong en man lo lo ding ka hi cia maw. Tua in ah kei kiang hong kipiate hi leh ken ka group ah, OB group ah, a lianlian tua hong kipia khat veivei ciang i mangngilh zong om thei mah e. Tua ciangah U Cin Pi te pawl hi amau sayin sidin ah hong remind zel, tua ciangah a lomlom a ken khak zel cih dan e. Tua in ah kei lam pan a ahi zong mate, hih tengah a tu sumkem U Cin Pi ahi zong, Lulun ahi zong, hih Zomi Women Power sum nong piak uh tawh ko coffee hai khat zong a dawn ngeite hi lo maw. Ko angsung ding pek khat zong ko a zangte hi lo cih pen, hih tengah sum hong khia dingte ahi zong, hong khia sin khinsate ahi zong maw, na lungnop nangin ah tua zong ko khatvei confirmation hong pia nuam ung. Khat veivei ciang fake account ten zong tua dan khawng ngat ciang i lungbel nuam lo e, tuang bel a thuthei khat khuak nei khat hi leh bel kuaman bel um sam ken cin maw. Tua amau pen zuau phuak pen siam lo liang in ah, zuau phuak gawp e, a ut teng uh at mang e. Zomi makaite ZDF pan a sum teng tawh inn lei a cih tawh bang tawh ahi thei ngei lo. Hih bank account te khawng pen mi khat mi nih bekin a len hi lo mate. I vek a ban president ten en thei, tua kiciang sumkem ten sit, assistant om daudau in ah maw. Hih Zomi kipawlna sum te khawng pen a makaite zong khat le nih in tua dan a mawk nek theih ding bel kei bangin a mu vet lo ka hi ve, ka lawmpa zong ZDF a president hi maw. Aman tua ZDF ban account pen aman zat khuan om lo e, zang thei lo. Tua dan mah a hih Zomi Women Power i sumte zong kua mahmah in khoih thei lo khat kia bekin maw. Tua in ah India sum khak ding i hih leh zong lungkim takin ah OB ah hong kikum a, a Lulun in a tamzaw tua ci tua ci leh hoih diam hong cih ciang, okay, nang hoihsak bang hi ei ci, ko ka thu kim uh ciang bek a aman a khak khia. Tua ban mah a mate, dena Lulun in a gen dan a, cycle te hi ta leh, motor te hi leh, a headquarter pi a ki-ap khin nungsang fake account te ahi lo mate, ei le ei bang hanga kigengen lai ding hiam? Ei bang tua dan a kigen khong ka zak ciang ka lungkia mang e, ka lungkia ci ciang pau zong pau nuam lo, ei le ei te pen ken thuak zo lo. Fake account ten bangza bangza gen zong ken a kin khol lo in ah ka ut le hang kik in ah, tua pen ka lungsim pen relax ziau e. Amau a pen man lo lo le lai cia maw, kuaman la um lo lel de ciang a. Tua ei le ei i kigen ciang a, i kidawn kik ding a la hi lo mate, ei le ei pen, ei sung le ei sung pen a Zomi support ciatciat bang hangin a kigen siasia ding, kikoko lai ding hiam? Tua motor te pen, cycle te pen koima tung lo a mate, a headquarter te nia dah a ki-ap ahi khit nungsang mate. Tuate pawl pen mipite a lungngap dingin ah, tua dan a ki-at nawn kei ni, gen nawn kei ni cih zong hih teng panin ah ko zong thum bawl nuam ung ei maw. Bang hang cih leh mipite pawlkhat ten news a delh zo lo ten pen a lung khawng am gawp thei e aw. A kui ci dan a le ci khawng a mate, mipite lungkhamsak kei ni. Ahi sitset mah a sayin titi ciacia a ko page ah kong post zel a, ka piaknate uh zong mate, video te kong lak zel vua mate. Tuate i muh khit nungsangin ah khat le khat a bang a mite muh khial dingin a kigengen kei ni. Lai tawh ahi zong, live ahi zong kikoko kei ni cih zong hih teng panin ah hong thum bawl nuam ing. Tuni pen fundraising kipan nai lopi in ah sum pen hong kipia ziahziah ta mate. Sum kempi nun bel ciamteh manin ah um mawh ing mate. Hong kipia khinsa teng nong at dia tuni zan ah sum hong pia ciang, i don ma a hong gente maw. Ken Hau Ngeng tawh ka hi un, kei ciapteh teng gen leng maw, i nau kham mai na i live ma a hong pia khol. I live ma a hong pia khol hi ngiat maw, thupi ka sak dan pen nau kham sak ziahziah ni, live nai lo zo. Power live pen ngak la dollar 50 hong pia phol maw. I live ma hi lian e. In tua khit ciang i nang mung maw, amah zong piapia khat mah hi e. In 50 ong zel khin ing ci maw. Wow. Lian Khai 100 hi e, kei muh teng maw, ka muh khak loh om kha hiam maw. Lungdam e. Sweden pan zong i palian in ong pia kha ngel bo mate ma su. Sweden pan a tu a thak a maw. Wa message a nong gen dollar 50 maw. Dollar 80 pen Sweden pan maw. Oh, dollar Sweden pan hi ei maw. Dollar 80 kipia ei maw saya. Na se mahmah, leitung bup pan a i pan khop hi ei mate. Nak thupi lua ei. A palian zong pe ziau ziau. A sum zong kidong nai vet lo a mate. Tun kipe ziahziah khin ta ai te. A pe nuam lai te nong at ziahziah vo maw. Bad comment te bel ong sim kei ning ei maw. Ta hi na ma su cia itna tawh nong dotna te uh zong lungdam. Tua te bel sim kei ni na. Sum pe nuam teng tuni mate. Tuni pen na usong lai vi ei. Gin Sawm Lian, nong kihel loh phamawh ei tuni. Christmas kha thupha dawh ni ei maw, thupha dawh ni ei. ZDF We Love Zomi Women Power te kibang gaina sem khawm ma pang khawm diamdiam uh hi ei ci. Ok. Tua hi na, ong at ziahziah vo, tuni solar video zong hot lak ding honpi khat om hi lai mate, tuni pen kum cim report zong hi lai ciang a, sum zong na hi hi vo, Zolang kiphuahte zong ngaih mahmah. Hi na, a hun zui in nang i video dingte zong ong gen o le maw ma su. Ok, ok. Tua hi na solar khat ai kisam cio tu kum last project a ding maw. Solar khat ai pen dollar bangzah hi ding a le. 2000 ai na. Dollar 2000 bek hi zen ei tuni tawm lo lo maw mate. Dollar 2000 hi na. Dollar 2000 bek hi zen ei. Hanciam ni ei guai. Tun bangmah hi nai lo, kipan nai vet lo dollar 200 ngah khin ta mate. Tun ka muan mahmah mihau teng a min ong sim ning in ah. Gin Sawm Lian ong lut ta. Nang Pian Khup Hat Lang ong lut ta. Ok, Lian Tawng RCM zong lut ta. Amau teng thum bekbek in ong pia le zong a cing ziau ding hi. Tua le ko bang bel tawl nga hi thiat thei ding video, kum cin video te khawng en hi thiat ding a nuam taka. Tu kum sung pia a tawl nga nuam ta hi ung ei maw. Bangbang hi le Zomi Women Power te nasep teng mu khin ta na hi uh leh. Tuni zan a mate tua khit ciang a patna kipan a kihel nai lote zong kihel dih ve vua. Ko teng bek a kihelsa teng bekin thupha a zah 10000 ngah ding cih pen taya lo e. I veka ngah khawm nuam a ngei mate. Hih ZWP te i nasepna ah dollar pek khat zong pe nai lo na om uh hia? Hih mi 400 lakah ong bek ong en in ah a pe nai vet lo dollar pek khat zong na kihel nai kei uh leh tuni pen no na kihel ding ni uh hi maw? A zah 10000. Gam thupha, minam thupha ong leng, a leng a ong leng ding mai ei maw? Tua hi na tuni pen a tawpna ni, tu kum a ding 2024 ah khaici bang tuh na hiam? Na gam a ding, na minam a ding khaici bang tuh na hiam? Tuni tua ong challenge nuam ing ei. A patna kipan ong kihel nai lote in tuni na ong kihel ziahziah un ci na, hih teng panin ah ong sam nuam ung ei maw? Lian Khai in na pen sim kik mate. Nute thupi sak mana dollar 100 ong khak lian in a nakpi takin a lungdam ung ei maw? Zola nute tungah lungdam kohna ci ding maw, nute a dinga Zola khat ong kiphuah ngiat mate, tua i hong pak dia. Ok, ok. Ko a ding la ong kiphuah ci ngaihpih vo le guai. Tua ciang na lungsim uh na khoih, ong khoih khak kiciang ina mate. Sum ong at ziahziah vo maw? Zogam tunnu teng la khat ong phuah ing ei, ka la phuah ong sak dih ning ei, na na ngaihsak vo. Tun nih thum teng zingvai hamna, a lungdeih mawtaw Zo Khan Khual, pal kilo ta, pal kilo ta e. Sian Mang aw, lum bang na sung in la, a doh gal khuai bang a hang teng, zingdai bang nawk, zo sak aw, zo sak aw Sian aw. Tun nih thum teng zingvai hamna, lungdeih mawtaw Zo Khan Khual, pal kilo ta, pal kilo ta e. Sian Mang aw, lum bang na sung inla, dogal khuai bang a hang teng, zingdai bang nawk, zosak aw, zosak aw Sian aw. Hello, hello. Zomi nupite a ding la, Zo lapi hong kiphuah hi lian ina maw. Zaknop na sa uh hiam maw guai? Tun pen a zaknop zaw maw, i lungsim teng hong la dakdak ding video tomno teng hong ding hi ung ei maw. Bang hiam cih leh, cikmah hun ina Zogam ah Zomite lakah a kisem ngei nai lo kum za val pipi pupute letsong ka piak uh ciang bangzah ta ina amau lungdamna luankhi tawh bang dan ina lungdam hong ko hiam? Tua pen ko teng bek hong ko hi lo a, a kihel mimal khempeuh maw, tua lakah a pa khate bang nang a ding zong na thupha hi pah ei maw, nang zong tua thupha a ngah ding hi zen nai ve. Tua hi ciang kei bang project khempeuh ah kei kihel e. Hih Zomi Women Power i project khempeuh ah a tawm a tam hi lo mate. Khat ta a 200 ahi zong, 700 ahi zong, 100 ahi zong, a vek a kihel. Bang hang cih leh thupha namkim kei a ding hi nawn lo, ka tate a ding thupha namkim ken hih teng pan a dawhsak cih dan hi ina. Pipi pupute project a ding zong kihel ing ei, solar a ding zong kihel ing ei, mawtaw a ding a zong ko kihel ung ei cih dan a kihel toto. Tua hi ina tun pipi pupute letsong mi khat ciang teng khat le lang ei a, Lulun. Kawlgam sum a. Hi mah ei, hi mah ei, hi mah ei. Mi khat ciang teng khat le lang a kipia hi ve maw. Hih i vek a i pankhopna nasia mahmah mate. Tua ina tua teng a pipi pupute teng khat le lang ta letsong i piak ciang ina, amau bangzah ta ina lungdam hiam, bang dan ina lungdam hong ko hiam cih video tomnote i lungsim kongkhak teng hong ina ngaikhawm ni maw. A vek ina paisak daudau lel ni, kei bang muh nopsa mahmah ing ei maw. Mipite in zong muh nopsa inteh, na na paisuaksak ziau aw. A man ciang ina a chat hong piak kik ziau aw maw. Okay. Hih dan a pahtawi piakna ah mate, i gen a kang gensa mah bang ina, hong ban nai lo pi le pute zong om ding mate, damdam in hong ban ding hi ung. Thakhat thu in a vek ina hong, thakhat a hong kipia zo lo. Kawlgam ah ahi hang ina ZYA makaite in hong letkhansak ahih man ina, nakpi tak ina lungdam ung. I gam i minam bup a ding na i sepkhop ciang ina khat bek tha tawh piang lo ahih man ina, a munmun ah Zomi makaite hih bang ina i kidawntuah theihna hangin nakpi takin lungdam ung cih leh, tua khit teh tu kum sunga sum hong pia khempeuh mate, ko bang ka ngaihsutsut uh ciang ina top five dunate hoh pahtawina pia ding ka hi uh hiam cih khawng ka ngaihsun vua. Ahi hang ina 10, 20 a piate zong nakpi taka lungdam ka hih man un mate. Guaite bangbang hi ta leh 10, 20 hong piate zong, amau i neihsa pana a phal man mah buang pia hi ciang tua dan hih nawn dah mai ni cih mate. Ina cycle nih hong kipia khia ngiat, tua khit ciang mawtaw leina dinga 1000, 1000 hong piate zong nakpi takin lungdam ung. 1000, 100 hong piate bek tham lo ina 10 nong piakna hang un zong mate, a kibangin na vekpi tungah hong pau in mimal khempeuh tungah ka lungdamna uh hong pulak phapha hi ung. Ina i video te en ni ei leh lungdam ei. Kum 100 i khin tai, pai kiaikiai zo. Pu Zam, Kam Kho Zam, Reverend Kam Kho Zam. Hih Zomi leitunga om, gam tuamtuama om Zomi nupite kipawlkhopna Zomi Women Power cih nei ung a maw. Tua pana Pasian in hong kepsak pi le pu kum 100 cing khinte maw. Lungdam bawl Mass kipahna maw. Tua present no khat hong neih sawm ung a maw. Tua hong pai hi ung ei. Zan puan hong pia dek. Halleluiah. Amen. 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 Ana tu o, ana tu o. Tu o, tu o. Gim ni te tu o. khawl nua te ngat kei uh hi ta. Nung aw hi tengah, en aw hiah. Puanpi hong kipia e. Zomi Women Power pan maw. Kum za na cin. Lungdam ing ci o nung. Tut ngap vet lo maw. Tut ngap vet lo maw. Tiang dam piau le. Na hat lai mahmah cei le. Sawt piang si lo le pi. Lungdam mahmah ing ci o le. Lungdam lua. Thungetna kong neihsak zaw. Ai. Na thu a. Kei hong ding ding. Tawm a kei kong dal. Thusim huam lo ding. Na kei hong a la. Halleluiah, halleluiah, siangtho, siangtho, siangtho Topa Pasian bangkim i thei. Lei le van le suakna khempeuh piangsak a, tuni ciang kem bit a nei nangmah tungnung pen, laute lau, kumpite kumpi, sepaihte Topa na hih manin na min phatin na tung kipahthu ka gen hi. Topa nang hi ci bang thil hoih thil pha kei a ding lakhawm le kaikhawm om in teh ci ka lungsim na ka gintak lo. Hi napi in Topa nangman kei neng nuam laitak min na khe siang na din hiah ka lung na khe siang khop ci leng zong kuamah kei tungah siang nuam na ngawl nuam lo ding. Min mi a le hon ngaihsut lo ding na piang Topa. Hih tua ka sanggamte na aw Kawlgam lo a kipan Malaysia koi peuh ah hih tu kum a kum za a cingtate laka a hawm dinga a na kaikhop uh Topa a tangkhate a hong bawl manin na tung lungdam thu puak hi. Hih thu tawh kisai a a kithuahte le a kikumte le nangmah mi a kalsuante tengteng I lungsimte sukha mate. Tua pipi pupute pen ngaihsun leng mate. Pawlkhatte kuaman a phawk kha lo om ding. Aw, kei pen kuaman hong phawk nawn lo ci-a, a lung, bang a le, a lung neu ke zong pipi pupu hon khat om ding mate. Hih bangin ah amau pen en a ti amau piu recognize in ah i pai ciang amau bangzah ta lungdam ding ci-in ah amau mun ah i lut ciangin ah na hoih sem kha kisa mahmah ung maw. Ko Zomi Women Power te video te pen Kawlgam lamah ZYA te tungtawn a ka koihte uh pen bia video te hong tung nai lo cih dan hi na mate. Hong tungte dente zong themkhat honkhat hong lak toto lai nung in ah hih pen Zomi Women Power te nasep lakah khat bek hi pan lai ve, a dang tampi tak zong mate. Tun ngaihsun leute i cycle leisakte zong tun a kihawl ziahziah, kihawl ziahziah mate. I sleeping bag te zong Zogam galkapte a lum zihziah ta. Cih dan mawtaw zong a sawt lo in ah nasia takin ah kizang nuam lua kisa mate, tun kibawl ziahziah ta. License khong kisiau kibawl cih dan hi in ah na hoihsepnate i muh ziahziah ciangin ah mate, nong panpih khak uh no zong lungkim dingin ah hong lamen ing. Kei ko dai zong hih tengah ka kihel khak, hosa sema fundraiser kong hih khak nakpi takin ah lungdam mahmah ung ei maw. Tua hi in ah, tua in ah fundraising ah zong paito suang ni in ah tuni pen solar khat ai kisam lai mate, tua hi leh bel tukum project ka ngimna pi teng uh a vek a man hi ta hi ve. Tua hi in ah hih solar project a kihel nai lote ahi zong mate, hih Zomi Women Power a kihel nai vet lote na hi uh leh zong mate, tuni live ah hong kihel vo. Thupha kong kihong lai ei mate. Tun video te zong kimu khin, mante zong tampi tak ko sepsa teng pen gengen kul lo. Aw, Zomi Women Power ko hih teng sem un cih zong gengen a kul lo a, tette tawh kilak nungsang mate. Thupha kong kihong nungsang in ah hong kihel ziahziah un ci-in ah hih teng panin ah hong hanthawn phahphah nuam ing. Tun pen 10% kingah ta suak ven. 2200 ngah kin mate. 200 ngah kin a 1800 bekbek cian lai e. Mi 350 in mate. Dollar 20 ta pia leng zong a kicing di ta. Tua hi ciangin ah hong hanciam ziahziah lai bo, dollar 10 tai le zong kicing e mate, 3000 val bang ngah di mawk i ciam aw. Teng 5 tai le zong kicing toto lai e guai. Tua hi na hong hanciam ziahziah lai bo, hong hanciam ziahziah lai bo ci zong gen nuam ing e. Zomi Women Power na sum nong piak nak uh leh bangmah lomthaw om lo, pawlkhatte chatchina, chapia lo ngah mate, kichapia ziau thei. Ahi hangin ah hih sanga na lianpipi, na hoih tampipi zong ka sepkhiat uh om lai hi. Tuate in ah i Pasian lungkimna ding le a genthei meigong tagahte huhna ding a nei, a huh ding om lo mite noptuam nadingin kisem ahih manin ah General Pa nading sum hong khakte tungah zong nakpi takin lungdam ung. Bek tham lo in ah ka ban sung vuah sum ka kep uh om, hong pia thei lo ka hih man un ah tua tuni hi leh a nih veina, a thum veina mate hong pulak ta hi ung. Tua pen tu kum sungah hih thei zo lo ka ciau, ka theih zawh keu le na zang mai ding hi ung, zat nading tam mahmah ahih manin ah tua thum veina hong pulak hi ung cih zong gen ning. Tuna Kawlgam lama i pipi pupu mate video i ngah sang tungte nih khawng en suak lai ni maw? Lungdam hang le tuni Pasian na thupha hong pia in ah Tuimang khua sungah a upa penpen kei a dingin ka ni Ngiak Dah Cing maw, Pi Ngiak Dah Cing kum 100 val hong dampih i lungdam mahmah a, tua mah bangin ah US a om Zomi nupite kipawlna Women Power ci e maw, Women Power maw, tua panin ah kum 100 val damte lungdampihna sum teng khat le a lang hong piak uh pen, hong khak uh pen tuni in ah Tuimang khua Christian kipawlna maw, TCYA makaipi President Upa En Kap Tuang in ah hong piaksak leh cih amah a sam hi ne le hong piaksak hen uh. Lungdam mahmah ei le. Lungdam mahmah ung ei, ka nu nong piaksak uh nupite tungah. Committee maw le bang ahi. Company zaw hi a. Lungdam mahmah ung ei, numei kipawlnate tungah maw. Kum 100 val nong dampih tu le tate, Tuimang tate a cidam a khansau dingin ah Topa'n thupha piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei. Zomite khansau nang a thupha dawhna hi. Khansau ta vo cia le. Zomite khansau ta vo. Zomite khansau ta vo cia. Zomite ci di. Zomite khansau ta vo. Amen. Lungdam hang e le, hun a mansak hi ne le. Keimah Pu Nang in. Keimah Pu Nang in. ZYA. ZYA. Na pipi tina hilam, hilam ngau. ZWP. ZWP. Women Power. Women Power. Te in. Te in. Christmas letsong. Christmas letsong. Teng khat le lang. Teng khat le lang. Ngah ka hih manin. Ngah ka hih manin. Lungdam mahmah ing ei. Lungdam mahmah ing ei. Nakpi takin ka lungdam ing ei. A sut piak khit ciang ei ke. Lungdam mahmah ing ei. Sung na. I vekin a zong lungkim dingin a lamen ing. I pipi pupu project a bang mate, a kihel khate bang hi lehang mate, bangzah ta lungkim huai mate, Zomite a khansau ta un hi lian ei ve. Kei bang amen, amen ci a la ziahziah. Lai venten zong na la ziahziah vo maw. Kuamah a khansau nuam lo om lo mate. Bangzah ta lungkia i cih sam ang kisi nuam sam lo he maw. Tua i ciangin ah, i vekin ah, a cidam nuam, khansau nuam, kum 100 dam ding cih pen i cidam mahmah kul ding e maw. Tua na ei bang tun kum 40 khawng hi ca, hi teng na, hi teng na bang tam in amau kum 100 ciang maw a nungta pipi pupute mate. Thupi thei mahmah. Tua dan in a letsong i piak khak, ei teng i kihel khak zong manpha mahmah hi ci-in a zong ong gen kik nuam ing. Tua hi-in a, Lulu nang gen beh ding khong na nei hia leh, hih fundraising tawh kisai a sum lut lah ong pai nai lo. Comment hoih nono nong at uh leh zong simsak nung ei maw. Comment hoih nono nong at uh leh zong ong simsak nung in a. By the way, Sian Kop Vung ka muh lian leh, Lai Siangtho buman Sian Kop Vung pen in saya khat ong pia hi maw, khatvei ni a maw. Tua pen OB group a ngan nai kei leng kilawm maw. Tua hi na, tua zong na na ciapteh sak pah bo. Tuni zong piak beh theih cih dan maw. Ha. Tuni zong kei bia phawk hun un a, zan 12 hi ta leh zong ka phawk hun un a, at cih dan hi na. Kei om lo kai ciang tua laitak ama piak laitak saya e. Tua hi na kei om lo laitak phone sam i mai ong et lian leh phawk ing e. Tua hi na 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 ciapteh sak bo ci zong gen nuam ing. Tua leh Lulun kiang pan a mate. Amah bel ong gen leh ong cik mahmah ding, kei bel tua dan nai ngai hi lam zong a cik lua zong thei lo kai cia maw. Tua hi na aman ong gen behbeh lai leh hi lo dia mate. Fundraising tawh kisai. Hi mai, tena pi le pute ong pia mate, tua sungah, hia punang ong piaksak Malaysia Women Power te tungah zong nakpi takin lungdam ing. Tua lo zong mate uh, pi le pute a ding ong kipia om maw. A bek in a, na vekpi uh tungah nakpi takin lungdam hang. Hih ci banga i ma pan khopnate nakpi takin etlawm. Tu-in zong solar a ding deih takin ma pang ni, tu kum sung a ding hi bekbek mate. Christmas te inn mai-ah zong deih taka tangsak lela mate, Christmas light te tangsak lela hi hang. I Zogam sungah zong Christmas light danin mate, a tan theih nadingin a mi a lu a kisam ngiat hi lai ahih manin ah, tuni nong piak zahzah uh pen tu kum sungah ka mualsuang ding uh hi ta ahih manin ah, nong piak zahzah uh a letkhan dingah a kiging ready sitset hia accountant te nih zong mate. Masu pen thupi mahmah khat ong gen nuam ing. A pawlkhatte na hi lo lo a ong kosak maw, ong kosaksak kei un. Hih ka bank account uh pen ko mi khat bek i control hi het lo in mi nga bangin control in ah, tua sungah Masu bang pa le kilawm sa mahmah ing a hiang amah, kei hi tua buai man kei ning ci ngiat mate. A hiang a thei lo pawlkhatte na biakinn ah peuh hlu khawng peuh ci mawngmawng mate. Hih banga, zuau vom hi ta le, zuau san hi ta le, tua dan a kigen lo ding hi hang, a taktakin ah Masu in ah hih Sitana le a minamte a it a vei luat manin ah, mi gensiat, mi kosiat thuak a hih live ah ong tutpih mate, hangin ah aman bangmah pek khat zong ngah het lo hi ci mate, hih teng panin ah ong pulak beh nuam ung ei. In ah lunghiang nei vet lo in ah ban sungah ong thun ziahziah thei uh teh ci mate, nungah tawmvei khat, i hih pen zong hoihsa peuhmah veng aw, tua dan khat hih kik leuleu le hang. Aw, ya Niang Sen zong tung ta mate, lungdam hang e, Niang Sen zong ong kimu kha. In ah, fundraising pen a kipan taktak nai lo lai dan ei ve, bang hiam cih leh i report nop tam lo mahmah. Tu kum, tu tung bel, ko zong ka lung uh dam, tuni pen cina kei ka bek bua hi mah ta se le report piak ding tam lo mahmah, kha guk bek hi pan mate. 6 la pat a si hing khansa khawng hi in ci, 6 la tawng mapi tapi mate. A hiangin a Pasian in lemgel le annual report khawng zong ong om lai le na sia thei mahmah ding. Tua pen 6 la report, 6 la pat a si hing khansa sungah hi ciang a kigual zo. In ah, nakpi takin ah lungdam in ah, Niang Sen ong om thei ahih teh, amah zong hun khat pen ni mate i sepsatnate ah bangzah taka lungkimna ngah a, bangzah taka piti na hiam cih ong nong gen thei ding hiam aw Niang Sen nang? Keimah nong dong ning ei maw. A zak nop zaw deuh ding ci ni a mate. Niang Sen zong mi zong lut thei ciang nakpi takin ah lungdam hang e. A dena zong kigen khin zong kiphisin khin hi mah ta se le nang pen a phual ah Zomi Women Power te a dingin ah nang pen a ku sele pi dan na ih ciang mate. Nang tawh a Lulun bang a bang a note nih a contact pi nang na gen ciang Lulun in tua teng hih leng hoih ding ci-in ah OB ah ong report zel in ah tua tawh ko tengin approve ka bawl uh ciang a sum ong kikhak cih dan ahi te mate. Tua hi-in ah, a masa lam a live te a en ngei nai lote zong ong gen kik leng. Hih Zomi Women Power Group pen ong kipatna pen i gam sungah CNF te ong lut ciangin ah mate, Niang Sen te galtai in ah lampi khat panin ah kei kiang phone set a man zong beh ia, kei zong Zomi cia a awng awng khat kai ciangin ah huh zo kha leng cih mah tawh mate, muanna khat tawh phone set ong kap lian ciangin ah kei a masa kei bang hih a bang a, a zet a lei cih khawng zong a pom sawm lo e. Hih Zomi galkap cih khawng zong kei pen tua dan hih leng piang lo ding mah hang ci le kei pen business sem khat ka hih teh ci-in ah. Ka nial nial lai ve. A PDF zong gum tuan lo, a ZRA zong gum tuan lo, Zomi cia ding ding cia ka om hi na. Tua niang sen Zomi in masu aw ko galtai kei ung, ko buai mahmah ung, hi tengah nupite naungekte gim mahmah ung lampi ah cina ong kap kei cianga. Tua tawh aw bangbang hileh ken kei muang taka khat in mate, Zomiten muang taka ong sapna aw pen ken nial zo kei ning cih tua tengah chet khat tawh mate, tua chet khat tawh kicianga Lulun in aman zong amah bel vei cih taka vei Lulunte pawl bel, lawmpa le tate bang nei kei le galkap a tum dingte pawl zah a amau pen Zomi a vei ai ve, Zogam a vei hi na. Tua aman zong kei thu ong thei khai ding ai ve. Masu zong Zomi vei hi cih khat a theih ciangin a ong contact in a, bangbang hileh hih Zomi Women Power pen kipan khe ni cia ong cih cianga. Tuate nih chet nih lian tawh hih Zomi Women Power ong kipan hi ei maw. A taktak bel CNF te Zogam sung lut ciangin a, i mipi sapite galtai gawp in a a om ciangin a, tua tawh hih ong kipan khia hi na. Ut kei mah ta se leng khat veivei ciang zong Lai Siangtho sung tawh bang Lulun bang le ong, aman bel example tawh ong gen thei ding, kei bel tua la example zong nei zo keng in a maw. Ut kei mah ta se leng zong ei i hih hun a tun ciang hihpih kul hi mai e. Tua hi na kei zong tun hi tengah ka kihel khak tuni dan a dena khat in ong a dai ve maw. Hih pipi pupute i huh na huh bekbek ka muh ciang zong hih Zomi Women Power a kipatkhiat pen a banga manpha mahmah ta hi a cih dan in a, tua bek hi lo na, na hoih tampi sem zo i hih teh tu kum sung kei bang tua hi ciang a lungkim nia ding ei, 2024 sungah na hoih tampi sem kisang hih Women Power ka pankhakna ah mate, ka mipih ka sapihte a dingin ah ka hun ka nai ka sum, sum guk ding bel thei khang in ah ka sum teng kong piak khak mate, ka sum teng uh kong piak khak pen kei lungkim mahmah ing ei maw. Tua in ah 2024 pen ko a ding, ko innkuan a ding na hoih sep kum hi na, ka lungkim kum uh hi. Ka lawmpa hi le zong ZDF ah president sem, ZIOK ah president sem, ZIUSA ah vice chairman sem in ah mun thum taktak ah ong om ciangin ah khat veivei ciang meeting bekbek pen zan sim zan sim mate, khat veivei ciang a nai giat giat amau Zoom tu ai ve. Ei mipiten bel thei khol lo, ko ding bek thei, ko ziahziah. Bangzah ta makaite buai a, bangzah ta i gam a ding, i minam a ding cia amau pen na buai mahmah. Kei bang tua hi ciang a ko nupa bang siang gen leng, ningkum lamte khong a kitot hun khong kiom lai e, nupa hi ciang man hi cia e, kiselsel thei e. Tukum bang kitot hun nangawn om zo lo liang a, minam a ding mapang kha kai ve ua ko nupa lian bang maw. Tua hi ciang a hih 2024 pen ka lungkim mahmah. A dang kum teng a kei man khong zong kizaihzaih man, branded ip khong zong lei in ah a lah tuamtuam a caw kicaw nya man. Tukum bel hi peuhmah lo. Ka minam a ding, ka gam a ding ci-in ah sum le pai teng la pia kha, pia zo ngei mate. A pia zo lam a Pasian in hong ompih. Amen. Tua ban mah in ah ka hun teng zong tampi tak gim mah ta se leng tuni bang nial ci taka nial a, ut kha ngei. Kei tukum sung bek ut nawn kha ngei ci nial nial kai bek tua Lulu ni. Tuni na lem kei le zong zing ciang ci ni nang lo ta piang kei ci ciang a. A Lulu ni nong thum kei ciang ka lungsim ah khat om e. Hih Zomi Women Power pen amah a bek hi lo mate. Hih Zomi veina pen amah bek in a vei hi lo. Kei zong a vei khat mah hi. Amah nong thum kei nang thu om lo ci-in ah. Okay. Tua leh kei sai pan a, ka ciah khit ciang kithawi ning in ah, kipan ning ei ci-in ah hih lai pen hong piang cih dan hi in ah mate. Tua dan lungsim i vek a nei leng maw, mite nong simmawh zo lo ding e. Zomi Zogam ah tam pen, Chin pi ne ah Zomi tam pen ci hi lo ia. I gen ciang a ei Zomi tam pen. Khat in Zomi a cih ciang a tun bang Gin Mung in mate, Zopau khawng ah interview khawng a gen ciang kipakpih mahmah. Ei pen kipakpih bek hi in ah, a Zomi ci hi in ah, tua a piakkhiat lam, sepkhiat lam ah ciang kilau e. Na thei a, mi nong gen sia kha leh ci-in ah kisem ngam lo. I sum teng la cil in ah kipia ngam lo. Ko zong a nei lo, a hau lo cih zong hi tuan lo. Tua i piak loh phamawh cia kipia hi ve, koikoi ah Zomi tawh kisai sumdonnate ah mate. A khat zong kinial ngam lo. Aw, tua teng ah kihel in, okay ci-in ah kihel. Okay cia kihel. A hau pen, a nei pen cih zong hi tuan lo. Tua ngah ko sang a nei zaw, a hau zaw mi tampi tak a kihel ngam lo, a sem ngam lo tampi tak om e. Tua hi in ah khat hih Zomi a ka dinpihna hangin ah tukum sung bang thupha ngah lai ka hiam cih leh, ka tanu Angel bang tun tan 11 buai mahmah hi ve. Aman zong hih YD ah pen ka gengen uh ciang a mate, Youth Department maw, ZIUSA i khutnuai ah om Youth Department ah, tamizi aw bangbang hi leh hih teng ah na kihel in ka cih ciang a, na kihel. Nu kei ka lai tawh zong buai mahmah ing. Maw, ka lai sim ding tam mahmah a, tan 11 bek amau lai sim ding tam lua, a project uh tam lua, assignment tam lua. Tua nga papa tawh nang pen Zomi vei lua na hih ciang kei kihel ning ci-in ah. Tu kum sung mate a kihel le nungak exam hong pia in ah, graduate ta ci pak ni. Amau a sawt lo in ah YD pan ah amah au le mat khat hong ngah ding hi ta hi. Tua hi in ah, tua na khawng a ngah ciang a i lungkim mahmah e. Bangbang hi leh Zomite history khat i tanu khat in hong theihpih maw. Tua hi in ah tun ka tapa zong hong gol ding ta a sawt lo a amah zong hanthawn ding Zopau a siam nai lo a hanciam o. Na nu na pa pen ko kihel ung, nang na kihel loh phamawh ci a ko pen hih ding. Ei a nu a pate i lak phot kul e. A sawt lo in ah no na kihel nop kei leh na taten Zomi ci hong thei lo ding. Minam dangte khawng tawh hong nopsak gawp leh no mah lungnuam lo ding e. Tua hi in ah kei bang ka tanu in tua na khawng nu kei YD, tuni, bang a lai sin ding om, ka study ding om, ka lai phi ding om khawng ci ciang. Okay, bang hihsak ding ka. I lungkimna pen bangmah tawh teh thei lo. Dollar tawh zong kiteh thei kei e. Tua hi in ah hih live a ngai kha Zomi nu le pate, hih USA sungah omte maw. Tu laitak na minam na vei leh, na gam na vei leh, tu hun ah na kihel kei leh maw. Siapa in a gen dan a, Siapa Kha in a gen dan a. Zo bang a, bang a bang kilem cia, i taw kilem kei cia. Zahmawh dawk. Zahmawh dawk in ah tu hun ah i sel kei leh. A sawt lo hih gam vai khawng i veng i ciang a maw. En i kihel luat ding zong om nawn lo ding. Amah le amah Zogam zong, amah le amah na ran ding, Zomi galkapte hi leh zong amau le amau na ran ding. Tu laitak a kisam mahmah hun maw. Tua hi ciang a ko Zomi Women Power te zong ko zong ka pan theihna khat pan pang in ah a kihel kai ve vua. Na tampi sem zo khin ung ei mate no muhsa dan in ah. Tua dan mah in ah ko kiangah bek hi lo, ZDF in zong na tampi sem. No thei nai lo. Amah hong gen nai lo, ko zong gen khuan om tuan lo mah. Tua in ah a sawt lo in ah mu toto lai ding hi hang e. Kihel khawm ni, mapang khawm ni cih zong. Hih teng pan in ah, kei ai tuam in ah hong zawn nuam ing ei maw. Tua in ah, okay. Niang Sen Zomi nang tun hong kihel thei na i ciang mate. Themkhat ken, themkhat hong dong ning, tua kiciang nang ut teng nang hong zom suak in la mate. Tu laitak online a kigen ziahziah i ve. En mawtaw lei, cycle lei. Tua pen Zomi galkapte Zogam ah kizang kha na, kizang kha lo maw, kimu kha lo maw. Ai kei leh makaiten theihpih lo maw. Bang hang in ah tua dan in ah, tu laitak online a thu mate, hong thang thei hiam cih khat nong gen thei dia. Sleeping bag te hi ta leh mate. Lungdam mahmah ei, tuni a live hong en a kuamah peuh hong en khin, hong en lai ding, pekhia khin, pekhia lai ding, pekhia lai takte na vek un ah lungdam hong ko ung ci hong gen masa ing ei. Tua mah sung hong dot vai tawh kisai pen, cycle te bang pen a sagih mate, sagih hi in ah, a tung masa nih pen bel, Kodai a makaiten va ap thei kha lian lo maw, ahi zong a kizang. In ah hong tung kik khempeuh pen, ZDCI makaite in ah, hong apsak ngiat hi maw. A tawh hong piaksak, pastor khat keng in ah hong va apsak ngiat hi in ah, zang lo, zang lo takpi uh maw ci ken zong naupangte kiangah ka lungnop lo, tua ka zak ciangah amah a bang na gen uh bel thei keng, a khit a zong bang na gen uh thei keng. Hong lak nuam ten zong amah hong lak nopna ciang bek hong khat in a video bel hong tam peuhmah maw, hong kikhak in tua ka lungnop lo ciangah dong. U Niang Sen aw, hi peuhmah kei zang ung. A suk a to ah, zang ung. Cina luna om in ah, a hi vaw tai suk tai to nading te ah zong. Amah, a engine zong hoih lai pen, thak lai pen, ai cia zat pen in nei ung ci tua. En nupi ten i telkhialh lo ding. Hong gen ten zong, na kikan kha lo mai thei maw, kuamah kimawhsak khang. In ah, zang uh hi ci ken thei ing. Amau zong, na, kuamah peuh a zang ten zong thei uh maw, tua hi. Tua leh, Zogam galkap ten, a zang ngiat maw, a sagih in ah tun, a kizang ziahziah maw? Kizang e. Oh, okay. Kizang in ah. Motorcycle te zong a thak vive mate, a thak sinsen vive mate. A thak vive. A thak vive. A masa lam a nih pen motorcycle pen tu a sagih a kizang zihziah hi cih pen. Lai ba ten ko nupite hi, Zomi Women Power Board te ci pak ni OB te theih ding zong thupi kei in ah. A sum piate mate. A sum a piakhiate, a lungkim ngiat ding a tuni zan ah. Hih teng ong, bangci ding a confirmation khat hong pia nuam hi zaw ngei maw. Ka cycle a ding ka piak kizang lo ci mawk cin ah amau a lung khawng na hiang kha leh cihna hi ei mate. Ei teng bel a Niang Sen Zomi te le hi teng a tu teng bek ko bek palai a sem bek ka hi uh te mate. Tua hi in ah zat le zat lo na tel nop uh leh gam sunga om i naute na dong ngiat vo cih hi teng panin ah hong gen nuam ing. Tua le i sleeping bag te, i sleeping bag pen 250 mate. Sleeping bag pen zong tung khin, tung khin in ah, nungkha sungin tung mah. Nungkha sungin tung in ah, kihawmkhia zihziah in ah, mi khempeuh in silh hi cih bel za nai keng in ah, ahi zongin ah, Eastern Zogam maw, tua tung khin tham hi cih maw, tua pen a puate tung panin zong ka thei a, makaite tung panin zong puasak khin hang hong ci uh a, a mun a om nauten zong a lomin ngah khin uh ngei cih hong zasak uh maw, tua zong ngah khin uh ei. Tua khit ciang hih i mawtaw vai, Zokhankhual vai pen thu hi dan hi. Amah pen en license tawh lei ciang a i license book le bang a, a nambat pia maw, a nambat pia pen tua ko pen U Lulun tawh hih khat le nih tawh na kikum in ah, ko pen ei nupite ciang a i tate i piak pen a penpen kideih, ahi siset kideih, nambat pia ngak kawm ding, a kin siset ciang ap pan ding cihte khawng. Tua le makaite tawh kikum in ah, hih a nunga sik ciangte mate, a nunga bangci dia a carrier ding le a tunga watchan dingte pen, tua le hih a tuisai in bel hong lak thei keng in ah khat vei video hong zai in hong lak ning, tua ama i a baung khawng zong kuat kik maw, sik pek vive tawh, tua dan a bang khia a tuisai a kihih hi in ah, a sikte a bangte pen a khauh penpen, a lian penpen mah i zat kul ding. En a van a na zong bangci dia nek le dawn i puakna gamlai ciang a cih teng khawng amau ngetna om mah bangin ah, sik zong a sah penpente kizang in tua a tan la ei set hoih lua kizang zo nai lo ci ni. A tan la haksa. Tua ciang a, a kuaihna mun mah, a bang a tatna mun mah, a vutna mun mah cihte pawl khawng hi ciang a, hih zah kisawt. Sawtna pen tua teng hang zong hi, tua hi ciang nungak kong gen danin ka innkuan un ah, a sun a zan ci lua naungek nih tawh ka va lei uh hi in, ka ciah uh ciang ka innkuan uh a puk zeizai. Zan 4 sung khawng zan hak a kipai ei ciang a, in a thawlpi kikhai tawh kei bang kal 2 sung khawng ka aw suak lo. Naupang ka tate bang tu dong nebulizer diksak, a awm uh siang zo lo maw. A sun a zan a leivui lakah, khuavot lakah kipai kei cia cih dan teng tawh a kal 2 kal 3 dek taka sim pen ko ka innkuan uh a zato ka lup loh bek uh hi in ah, inn sungah kep cih taka kikem in nurse khat ko bel ka zat uh khat om in ah, sum nei kei leng zong amau kiangah zatui hong bat piak o cih a ka zat uh nurse khat in hong, aman pen nilan hong pia, zatui hong pia in thawlpi kikhaite kikhai, nebulizer dikte dik cia inn sungah om zengzang kaih ciang uh a, i mawtaw i lei zawh kal 2 val bang na kisem lo maw, na kisem lo in a kici ompih in ah, tua khit ciang a i kipat ciang a zong i cih den a ka cih mah bangin ah penpente kizang nuam, nasep kitelh zatzat thei lo. I sik i lote sah ahi ciang a, mei maimai in zo lo i ciang a, ka pasal bang i kha a ka meiset uh a zan a zan a va lai in ah, kileh liang a lai in tua khit ciang a nasep hoih taka kizom thei suak ve maw. Tua hi in ah, hih kikal a ko zong haksatna tampi na na tuak to, haksatna cih ciang a phut zawh loh ding bel hi kei, nasem thei lo kiaukiau a hih nop lohna, bangci dia cidam lohna ahi zong a, meivai tawh ahi zong a maw, tua dante om ahih man a i nasep kitelh ziahziah lo hi in ah, tua khit tak ciang hih lam ah mi pang bel kihi, mi thak kihi in ah, mi tampi zong kinei nai lo ciang a, a huh a panpih ding zong om mel lo. Ka pasal amah kiang ah a sep ahih ciang a, tua hang zong hi in ah, bang hang tua dan a i innkuan nasep a sem liang hiam cih ciangin ah, a pua ah i dawp ciang wiring kap man bekbek a dang pa nai lo, wiring a bek ang kapsak siset diu, tua bekbek zong pen tampipi man. Ei i budget, mawtaw bawl nading budget laka seh 3 suah seh 1 val nei ding. a van mante pa nai lo, a tuamtuamte pa nai lo cih dan hong hih ciangin ah, en deih takin ah, nambat piate bangte zong tung nai lo hi. Ahih ciangin hih pen ei khut mah tawh i lungkim in bawl sitset in ah maw, i lungkim dong mah puah leng hi lo ding hiam, a dang sayo sarante lah om nai hi lo a cih tawh lungmuang taka na kiza na kibawl to maw. Hi na, kuamah mah lunghimawh kei un. Khatvei a kua kiang hiam ka cih bang, Zogam kembit dinga singnuai gammual ah a lutang kham a om naupangte a dinga nong piakkhiat uh na khua ul mante uh pen kuamah in ah ong, bangci dia deih gawh ngam hethet lo ding hi uh maw. Makaite in zong theihpih, ZDCI in ong theihpih, headquarter in ong theihpih. Hih gen pak zom lai hi leng, nindalna nei numei vive ka i hih ciang maw, numeite i a sunglam, a nuailam, a tunglam puansilh nikten vai neng le kizep kipuahna van nengte cih loh, hih budget project lian, van liante ka leu ciang zong kei kia pai lo in ah pawlpi sung pan khat, ZDCI pan khat cih banga thum ta a tawmten le van pua ding li le nga tawh a kitue den hi ung. A sum zong kei kian ken len peuhmah lo maw, tua dan a kihih to hi. Muanlah nang om peuhmah lo hi. Ahi zongin ah, kipawlna nih le thum i om tak ciangin ah khatvei ciangin bang dan hiam, khat le khat i kikan khak loh man maw, in ah khat le khat kilawm bawl in ah, aw no tuni bang sem bang ci bang ciang tung cih kikan kha lo a, upmawh dan khat i gen khak ciang mipi lak ah zong hoih, a hoih lo suak thei maw. Tua hi in mailam hun ah, tua dante pen Pasian le minam a ci tententen zang lo in ah, nupite zong ko pen a kuamah tutphah zong tuh sawm hi kei ung. A kithek theihna peuhpeuh ah minam a ding le gam a dingin kithek kawikawi a, na neu cik khat zong ahi zongin ah a sep sawm nute hi ung. Na neu cik khat ka sep sawm laitak un ah ong thapia mipite nong hat man un na lianpi kisem zo hi zaw a, a taktakin ah ko ngaihsut masak pen hi ciang ziaizuai hi zo lo hi maw. Cycle li kum khat ai ci a ka kipatkhiat uh hi in ah, kum khat ai hi lo in ah tun kha guk sungah hizah ong seppih zo mipite zong zahtak nang pia in ah lungdam thu ong ko phapha ing. Tua ahih manin ah, kei le ka lawmte kikal ah, kei le ZDCI kikal ah, kei le makaite kikal ah sum le pai vai le van le na vai tawh kitelkhialhna tu ciang dong khat zong om nai lo hi cih hangsan tak le lungmuang takin ong gen ing. In ah, khat le khat ki-itna tawh kalsuan ni, thu ngen in thuman tawh Zogam zun in ah puahkhawm ni cih tua teng gen ning ei. Tua khit ciang, kei kong tutsuak zawh kei leh tun ah ko lam nai 9 hi zel ta in ah, nai 10 a, a lo thei lo, tanau vai ah mopawi ka sim ding khat om in ah, tua ka na pai khak le zong ong ngaisiam un la, ong pia khiasate lungdam, tu laitak a ong na pia lailaite zong lungdam, ong pia lai toto dingte zong lungdam. I piakkhiatna maban ong zom un la, tun ah tukum a ding a tuni last ai ve maw, a tawpna live ai ve. Tua hi in ah i sul a, bangci dia i dumde a ding tuni ong cinpih un. Tua, bangci dia kum lui project pen kum lui mah a siang khawm ni cih zang ta lang huh nang ngen ung ei. Tua hi le pen, ko zong, a vekpi in na teng a ready hi le pen ko zong i deih dan in ah a mun a gam tektek a kipuak ziahziah ta ding hi cih mah tua. Lunghiang lo takin ah i van i nate zong, mawtaw bel ko bawl ahih ciangin ko inn ah om mah ahi zongin ah a dang khempeuh i lei tuamtuamte a mun tung nai lote zong makaite kiang mah om hi cih mah. Tua zong lungnuam takin ah ong pia khit ziahziah un cih ong ngen ning ei. Kitelkhialhna om khempeuh zong kei lam panin ah kong telkhialh ding kuamah om kei, a hiang ong telkhial mite in zong, na theih nop uh om leh ka lawm ka gual ka seppih Women Power te dong thei. Tua ciang hih lamah a mun a om vaisai makaite ZDCI a kipanin ah makai tuamtuamte zong, na na dong thei, na na dong thei hi uh teh cih mah. Tua ong pulak ing ei, lungdam mahmah ing ei leh. Lungdam ei. Hih tengah Thang Suan in man hong kizah inla Facebook ah hong post zo le ci. Nena Niang Sen Zomi a gei ah mate video tawh kilak ziahziah khin mate, World Cup laitak, sik kithuah laitak cih khong in ah. Hih mawtaw lian bang bel a phual ah tung nai lo cih pen ko Zomi Women Power te a thei lua. A tawntung in a Niang Sen in hong report zel mate, license kisiau lai tawh kiciang a tungdal te khong bang te khong kibawl lai ci. Kilei khin cih nungsang, kibawlbawl lai cih nungsang, a tung le a tung lo pen a pia lote buaina om sa vet keng ka cih cianga maw, Zomi kipawlna bek hi tuan lo, koikoi ah a pia lo tata buai e. A piate ko a semte buai nai lo, ko na tel lua ka hi uh teh mate. Mailam ciangin ah mi sep khat tawh buai ken la, ei sep tek tawh buai leng Zomi sungah nakpi takin ah cidam tuam ding hi hang cih zong gen nuam ing mate. Ko pen hih mawtaw pen tung nai lo cih pen tel cih taka tel e. Tung nai lo, a phual ah tung nai lo, license kisiau lai. Sik khong kibawl lai cih khong pen tel lua. Hi mah ta se le hih dan khong a kigen niknuk cianga a pia khate in maw, na tel kei khak uh le ka cihna. Nena Niang Sen Zomi video gei ah zong tampi tak kilak mate. A mawtaw wiring kap laitak, a sik thuah laitak cih khong kimu khin nungsang, ko lungkim nungsang, ko a makaite a fundraiser te in, hih hih thiat o hih vo ka cih nungsanga a pia lo tatate, a pia lo a sum pia lote bang hanga buai nai vuam? A piate hong buai phot nung ei, tua khit cianga no leh buai thei maw? Hih pen hih kipawlna bek, hih ZWP bek hi tuan lo, a dangdang ah zong mate. Hih US a bang le ZIUSA a member lut lo pipi ZIUSA tawh buai cih dan e. Ei pen tua dan tam lua e maw? Tua hi cianga Zomi sung pen cidam zo lo. Kei bang ka tha khong a zo gaw pen nunga tua dan video tom no no hong kikhak tam lua na ma su. Hih pen nong kicihna sei ci. Dawng kik leng la ken bel hih December kha sung kua kua nong cih zong bangmah dawng lo ding cia kei le kei ka cil lum valh ina. Facebook zong a en khol lo kai bel active zo khol lo. Vung Dei Cing Hat lang bang en leuteh. Hih Masu lipstick bel business lam ahi ciangin ah business post teng cawnya ding teng post ina. Hih ka personal account bang kei active lo e. Bangbang hi le hih Christmas kha mate kikoko khong omsak lo ding cia ka hanciamna hi teh bangmah dawng nuam lo. Tuang tua pen hong gen vet le a pia lo tata buai kei un la, a phual ah tung le tung nai lote pen maw damdam ina ama i step by step tawh hong pai ding maw? Ko pen fundraiser hong sem, no sum hong pia, tua khit ciang ko pen a van teng lei, tun a dang cycle khong kizang ziahziah khin a cih nungsang thupha pen a lutlut tai ve. A sum piate bang cycle a kipei sial a, thupha pen na theih loh kikal ina sushi hual te khong hi le zong sushi sale hong kah ding maw? Company a nasemte le na nai tha hong kah ding. Stock leite khong hi le na stock khong kah kah ding. Hi ziau le le thupha pen hong paipai ding. Na ngak hi thiat lel ding, tua pen complain om lo. Tua a piate zong buai kei e, tua a buai teng pen a pia lo tata buai e maw? A pia lo tata a phual ah tung nai lo bang lo bang lo na ka. It's okay. Tua pen ko buai ding hi na. Tu ban pen na buai nawn kei un. Niang Sen Zomi ten zong mate a lai pana nakpi takin a nupa un ah ma hong pang, hong huh ahi ten amaute tungah zong nakpi takin ah lungdam cih zong hih teng panin ah hong gen phapha nuam ung maw? Kei bang kiho man khol keng ina Lunlun tawh amau na kiho ina Lunlun in tua dan tua dan hih leng hoih ding hi a cih ciang okay. Hih ni ei ci ko approve. Ka vek vua approve ciang bek a Lunlun in sum khak ina tua ciang Niang Sen in na lei na dena a gen nana ZDCI ci a, a makai teng tawh cycle lei ding le zong amau tua tengah a makai teng tawh va lei tua man teng ko hong khak ina okay good cina tua teng tawh a pai to hi uh ngei maw? Tua ina tuni ciang dong ka sepsa uh pen mitmuh theih kizang khin tampi tak zong kizang khin ta mate a tamzaw bia sum a ngah ma bang a khak nuam hi ta Lunlun bang hi le sula bang a nga ngak zo lo ina lei ta thum bang lei khin ta cih dan ina nih kisam lai maw? Tua hi ciangin ah tuni in ah mate star zong nasia takin ah hong kipia maw 5000 5000 cih hong lut ziahziah nakpi takin ah lungdam dente star zong 1000 val a pia teng zong na minte hong simsak ning ina maw? Star khempeuh zong i gensa dana a masa khauh star teng bang dollar 700 kingah khin mate. Tua live thum vei li vei bangbang za kingah ding a tul kem a kingah in cin maw? Tua ina tua teng zong star nong piak khempeuh zong hih ko Zomi Women Power i general fund a pai ina a kisam bangbang a kizek hi. Sum limlim pen hih nong lute uh pen coffee hai khat zong dawn kei nung e. Coffee hai khat zong ko a ding mawk dawn kei nung e. Hih tengah a kihel tengin pen ka hun uh pia ding maw, ka thatang uh pia ding, ka sum uh pia ding ci a kizo sinsen a, Zogam Zomi ci pom sinsen vei sinsen a a lutte hi uh ngei maw? Khat veivei ciang ka mangngilh uh om thei inteh ka cih dan a sayinte mate zel min khawng a kituak lo khawng om thei kha inteh. Tua nga na sum lut khempeuh uh pen Zomi Women Power lut in a, Zomi Women Power mah tawh a kizek hi na mate. Sum pen a lai pan a mang thang ning, dollar pek khat zong om lo cih pen hih teng panin a guarantee takin a mate, kician takin a ama khan chet tawh ong gen nuam ung mate. Tua hi na tun pen a sum ong at khong om ia le, tua kikal sungin a sum ong at khong om nai vua le. He Thang Suan in zong nungkal a 20 pia mai, amah bel PDF a hiang bel ei zong ong huh zel cih dan hi. Lungdam ei, Zomi hi nak le maw, a nih a kop thei ding maw, PDF hi dei zong PDF hi, Zomi Women Power pen zong Zomite nasepna hi na maw. Ong kop zel ding hi zel, a vek a kisem khawm thei. Na hoih sem ding pen maw, tua group, tua group ci om tuan kei e. Ki-it sawm leng na hoih sem khawm le i vek a mate, kilem thei nak le a lem hi e. PDF te zong a sia hi peuhmah kei mate. Tua hi na hih Zomi, hih ZWP zong sia peuhmah lo, hoih cih taka hoih ung cih zong gen nuam ung e. Tua hi na tun sum a pia nuamte nong at ziahziah un la. Okay? Sum a pia nuamte nong at ziahziah un la. Tua nong at nai kei le star 1000 val teng keimah nong simsak ding maw, tawm vei maw. Star pen zong guah zuk a zu zel e. Live khempeuh en o. Hih Zomite live khah bek hi lo. Minam dang Chinte live khah, Kawlte live khah en o. Kua mahmah koi live, koi fundraising live mahmah hi dan in a star guah zu ngei lo hi ei maw. Ei a te pen tuni ciang live pen, live 13 veina ciangciang pen star pen guah a zuk a zu hi mai in maw. Tua hi na tuni 1000 val a pia teng khempeuh na min uh ong simsak ning ei maw. Dollar 1000 hi le pen amau dollar 20 tawh a lei uh a kul ahih ciangin a maw. Tua val teng simsak ning ei. A masa pen in a Kap Pa Suante mate. Dollar bang ci kha zen, dollar 6000 ci kha ngei, nong piak nop le zong kingai maw. Star 6000 hi na dollar 60 hi maw. Tang Michael GN, We Love panin a star 5000. Nang Vum in zong dena lot cih taka ong lawn in a star 3000 maw. Ciang a Sia Tuang Pu in zong star 1450. Sangpi Nun Nem pa tapa in a star 1000. A nuai a zong 500 val tampi tak om in a, tua teng bel sim nawn dah ni maw, mi tam ahih ciang 1000 val teng pen pongman a kong simsak zel dan in a tuni ong simsak in a, dente ong pia nuam a om lai le zong ong pia ziahziah lai un la, ong simsak ziahziah nung cih zong gen nuam i ngei maw. Tua hi na sum ong piak beh khong om hia guai? A sum tawh ong piak khong om hiam? Den ciang zel ta khat vei pai leuleu ni mate. Oh, Messenger group khong na check uh hia? Oh, ki check, check na. U Cin Pi, Messenger zong na check ve vua. Den a i gam pen mate, makaite a bek hi lo ahi lam mate. Masu bek ko teng bek i gam hi peuhmah lo. Tua khit ciang a phual a om makai teng gam bek hi peuhmah lo. Mipi teng gam. Ina PDF Zoland cih khawng Tedim gam zong Zomite gam. Zomite gam mate, midang gam hi lo, kua bang hangin a i gam sungah khuai banga hangsak ding i hiam? PDF Zoland le ZRA cin kikhenkhen lai lo ding hi hang. Zomi hong kisimmawh le na sa thei ding hi hang. Tua na sak theihna lungtang i neih nak le Zomite a kipumkhat thei hi hang. Tu-in a i galte CNA ten hong pai hong simmawh, kuamah bangmah pau lo cih bang om lo ding hi hang. I makaite zong a hoih kei le a hoih lohna gen thei ding a, i mipite hong kha va un ci ding hi hang. Tuni-in a ko nupiten kha guk sungin a, na hoih ka septe kong report theih mah bang un a, tu-in a i makaiten zong mate na sep, na hoih na sep, na hoih na sep khakte hong report un, hong welcome mahmah hi ung mate. Kha guk sunga hih zah taka ko nupite in a sem zo ka hi uh leh, no kum tampipi a sem khinsa ten i gam sunga no hangin bangzah phattuamna om a, no hangin bangzah sucu om hiam cih a cu a ciang mate, kawng, a kawng le a shong, a miat le a shong pen khentel thei mahmah ta dingin a um ka hih manin a, hih danin i nasep toto le mailam lam hunah bang ciang kitung thei ding a, ina hih bangin i pai suaksuak le bangzah teng kimet ding a, bangzah teng kisum ding hiam cih no sa ko sangin a pilzaw makai vive na hih manun hong ngaihsun le uh teh, i kipumkhat theih loh manin i supna hong tamzawk lam hong kilam ding hi. Ina ei i Kawlgam pen ka ngaihsut in ah, mailam ah bang dan hong bang ding a hiam cih leh Syria gam tawh hong kibang lel dingin ka um a, Syria kumpi a paikhiat in ah pangkhawmte in ah mate, ei dan hi leh pangkhawmte in a zawh zenzen hangin a tawpna bang ci hiam cih leh kilai ngeingai uh e mate, kilai ziahziah. Ei zong i Kawlgam ah i Galkap kumpi ong suah, ong paikhia leh pangkhawm pawl teng i kilai hun ciang hi na, na mi na sa huh sawm lo na hi hiam? Mi no, no pilna a neite in a politic na sep uh le ko nupite'n ka sep uh bang a hiam cih leh minam na sem ka hi uh. Hih i minam le no i politic mate business ong hel kha kei un. Bang hiam cih leh na minam na hut masak kei leh politic na sep hangin a mawkna suak ding ahih manin a, minam ong hu masa un la, na minamte a bit khit ciangin a, minam dangte tawh ong kipawlkhawm pan un. Minam dangte tawh kipawl masa a na mite nong hut ding un ong kipat uh leh, minam dangte khut sungah i ngei a ngei ding i hih manin, tuni in a na minamte uh, ka thuakna numei naupangte le i tangvalte i thuakna ong kisimmawhnate ngaihsunin, i minam ong hu photphot un la, tua khit teh minam dangte tawh nong kipawl sawm nak, nong kipawl zawh nak uh leh, bang hiam cih leh i Zogam, i Zomi kuaman ong simmawh ngam lo ding a, a kuakuan i deih Zomite zingvai, Zomite in vaihawm zo takpi ding hi hang. Minamte, minam dangte mai et masa kei ni, ei sung kihuai masa ni, kipanpih masa ding hi hang cih maw. Ong gen phapha nuam ing ei. Ina ko pen tuni pen ka gen nop hong tam lo pian tawh kibang mate. Ina hih dan ka gen uh ciang ina i minam ah ma pang khawm ding, na hoih sem khawm ding cih kong zot nop man luat uh le kong ngaih luat man uh hi. A kikhen thei ding om lo hang a, i minam a ding deihsakna tawh na sep taktak ahih leh mun khat ah hong kigawm teitei ding hi cih maw, hong gen nuam ing ei. A nuai ah hong at suk vo. Nungak ka hih dan uh zong hoih peuhmah a en khempeuh ina phone hong ding ina, zel piak dan khong kisim tek le hang, tua zong tampi tak ngah maw. Bang ci sa mi 417 hin maw. Mi khat in dollar 10 tang pia leute zong dollar 4000 a cing hi ei maw. Tua hi leh tu kum sung i project pi a man ding hi ei maw. Tua hi na sum piakna pen zomiwomenpower@gmail.com. Na ban tek, na app tek na hong vo. Bank of America app neiten Bank of America hong, Chase neiten hong un la. Na hih sin limlim di ve ua zel a maw. zomiwomenpower@gmail.com na cih ciangin ah, Zomi Women Power ciang kidawk hiam? Enroll as Zomi Women Power ciang hong kidawk leh peng nga cih beng khak sin leute zong dollar 2000 a kingah ding hi maw. Tua ina hun hong pia nung ei. Tu kikal ina na phone uh na hong un la, na zel app uh na hong un la, na lungsim ah a kikhoih khak zahzah ina na na piaksak vo maw. Tu kum sung na hoih tampi sem khin na muhsa uh mate. Thupha pen a luang a hong luang kik ding a piasate mate. Tu ciangciang Zomi Women Power i zel ah sum na piak nai kei uh leh tuni nang a ding na thupha kong kihong lai hi. Tua khit ciang zong ko tu kum sung hong dong zo nawn lo ding. Lulun in bel Christmas bang a le, carol dan hih ni cin a, phamawh kei, innkuan tek tawh hun la phot ni. Mai kum ciangin a kipan ni ci. Ina kei bekin gen hi keng ei ua. Lulun a pasal in zong mai kum ciang ci o ci, aman zong a zi phal men lo hi cia. Ai, gen thei om lo tua zong. Ai, kigen thei om lo ci lai. Tua ina ka ni un a, U Pau Mung tawh cancel mai ung ina maw. Tu kum sung na uh song hi ta ding ahi te mate. Na ban uh na hong un la. Hia khat in ko sum hau lo pi ci, peng nga nei lo maw, tai thul suangpi pa. Peng nga nei lo om sam ding nei vua ei US ah mate. I inn limlim a mei a tan leh hih solar, dumde project pen maw kihelhuai mahmah ei mate. Tulaitak mei ngah lo gam sungah mate, tho lakah a om i naute a dingin ah solar tampi kisam tuang ko Women Power te in mate, nga bek hanciam ding cia ka cih uh hi na tun a ngana ding hi maw. Li ngah khin ta a ngana ding in a dollar 2000 kisam ung ei. Tuni in ah tua hi cianga na ban uh na app uh na hong un la zomiwomenpower@gmail.com ah na na piaksak vo. Na na pia un la dente ko a min teng uh a lut teng a min teng hi a sum kempi nu in mate. Nai bangzah pan a lut teng cia mah a pending teng khempeuh hong sim in cin maw. Tua tawh no nong piak zah uh ciamteh ni maw. Solar khat ai dollar 2000 ai. Tuzan in a tha san khawm ni. Zan zong nai 9 le lang sat to ta mate. Thute zang nop a, no zong, banga ko teng tha nong piakna tawh nong tut hi na mate. Zing ciang pen sang zong om lai, i tate sang kah ding, ko zong nupi vive, a ente zong nau nei zong om kha ding tua hi ciangin ah dollar 2000 cingsak mengmeng ziau leng ko zong tawl nga ding, bye bye ci ding ah i mu ta ding ci dan ahi ciang maw. Gin Sawm Lian min mu nuam hang ei maw, dente maw. Lem mah ei ci ei. Dente Na sim ziahziah vo, dollar peng nga 10 na khak ziahziah vo. Dente Sumkempi nu tawh, U Hau Niang ahi zong, mate Hau Niang ahi zong, Lulun ahi zong, amau a min teng hong sim ziahziah in ci sum lut teng maw. Tua kikal in ah, video i lak nai lo mate, pipi pupute sum ka piak uh ciangin ah, amau i reaction ci ni. Nidang khat in e, lungdam ko ding khawng hilh kul lai maw ci mawk e. Kum 100 val in ah kingaihsun o, nang na bengngong ding, pau, na bengngong ding, na mit mual ding ahi ciangah, i hilh mah kul e. Pipi pupute pen tange pian kik ta, amau pen ei dan in ah, amau pen hih thei nawn lo. Tua hi ciangah hilh kul hi e. Tua pawlkhat in lungdam ko ding lawmlawm hilh kul maw ci mawk e. Ei mite pen tua zah ta in ah, themkhat general thinking i neih loh pen lamdang sa ing mate. Kum 60 khawng i phak ciang tange pian kik ta e, amau naupang a bang kik ta hen maw. Tua hi ciangin ah hilh kul mah e. Tua hi ciangah video te ah, hih ci gen o pu, hih ci gen o pi, Zomi Women Power hi ci, a cih ding pen, a cih uh pen, a cih ding mah uh, amau pen, a beng uh zong za nawn lo, a mit uh zong mu nawn khol lo tam mahmah ta kum za. Kei bang nungtat ngap vet keng in ah maw. Tua in ah amau pen, Pasian thupha tawh a cidam a kum za ciang a nungta uh hen maw. Tua in ah video na et uh ciangin ah zong, good comment bek piak sawm vo maw, bang hang cih leh. Ei ding a, tua nu, tua pa, tua pipi pupu mun ah nang ding a na kilut, na lut uh ciangin ah, tua dan in ah, na om zo diam cih khat, na lung a bang a na lut leute pen, tua dan in ah an ngam kei nute cih zong hih teng panin ah hong gen nuam ing maw. Tua video te en khawm ni in ah, tua kikal in ah, na ban app panin ah, zomiwomenpower@gmail.com ah, dollar bangzah tuni in ah, ZWP te in ah, U Song Live ah bangzah pau in zo ding ka hiam ci in ah, khensat in ah hong na khak ngeingai vo maw. Dollar 2000 a cin le ko tuni live pen a khawl ding hi ung ei maw. Nakpi taka lungdam ei le, video ready in te mate Lulun. Ok. A kisiat dong na silh ngai hi. Ngai hi. Ngai tu bang a le. Huai a tu ding, zun suah ciang a mi hi le hiai a bang ua pusuak ding. Ei zun na suah ciang inn sung man o. Lung ngai. Ya dam sawt ci lai lai sa tu maw. Na thum ciang ua non thum sa ko le. Ka pi a tek lo mahmah ta, a hin khua haksa sa, a hin na lak tong sak man. Hampha kisa lo dia ni ka ti. Mai na thum na la di wa i ken ma. Ka pa tua dan a thum dia hong deihsak zo maw. Pau bangin a hong teng a thum na hong deihsak. Thumna na neih ciang ka dam nading a na thumthum ding lo. Ka hinna Pasian khut ah nang kam in nong pia se le cin nong la baih deih lo hi. A lak nop ciang a mang ka ling neihsa koi a ka hia a la mai la ka. I dam sawt nading a hong thumsak sang mu. Mihingte zong i dam sawt luat nene lunggimna, lungzinna, lungngaihna hong hi ka dam sawtna le pen mah a. Kua pa za a, kua tawh hong ning thei nawn lo a, ka mu, ka mit in mu ciang lo kei le maw. A aw uh za hoih ciang ka hong nuam luai. Huai bang mi pa teng hi lo. Ka sungte bang kikhopna, innkuan kikhopna, nitak kal bang Pasian mi ding bang mi uh. A lasak uh hong paipai ka theihna hong cia a kaih zo ya khut tang thei. Huci lo khat beh le lasak uh bang thei mahmah lo. A lasak uh bang thei mahmah lo. A tu papa hiai za lian zo ding. Le mei puak phel phel maw. Au ci laksa, khenca khip di, khenca gol di. A tui bang pawi. A vai bang a tu kum te ka na ngong bang ngong tu de laksa mi gen thei mahmah lo a sawm tam a tam. Ka tapa zong na sia e. Zo Khan Khual bawl. Ka tapa te gel. Te mu no bisa hia. I zel te i mek ziazia hia guai. Ya, Thang Suan in le PDF ka hi hang. Tam ve. I voice thawn pian ei maw. PDF ka hi hang hong huh veve hi ngei guai ci Zomi mah na hih leh hih Zomi Women Power zong mate a kikantan thei tuan lo ci hi teng pan hong gen nuam ing, nakpi takin a lungdam. Tua hi na tuni i special guest mate a thugen dingin a ka ngaklah mahmah uh mate, kal simin a hong kihel le ka ut mahmah uh hi napi in a, amah zong ama nasep tek tawh buai a ciang kihel zo lo in a tun Doctor Nuampi hong lut thei ei te mate. Amau pen maw lai tampipi mah na sin, lai tampipi mah na sim ai ciang a gente pen cik mahmah e. Nunglam a tuma a nga veina a guk veina live te khua mah hong kihel zel in a mate. A gente pen zak nopsa mahmah i te tuni in a Zomite a ding a man mate hong gen nop tua teng tua teng Zomi Women Power bang hi le zong hong song ma nop ai zong tua ci tua ci obin ci dan ai zong mate. Tua ai kei zong hi a live ente tungah a gen nop ai zong mate ama ut dan in a hun hong zang le kei bang ngaklah mahmah ing ei maw Doctor Nuampi. Ama hun pia phot ni, tua khit ciangin a fundraising lamah pai kik ni maw. Hello, hello. Lungdam ing ei, kei zong kong kihel thei. Kong kihel nuam zel napi in a, nilai ni ta nasepna hang ai zong khualzin gamvakna tawh ai zong in a hong kihel zo ngei lo in, tutung petmah kei zong hun pha ngah in a no zong live sungah na om lai na hih man un a lungdam ing cih a masa in hong pulak nuam masa ing ei. Christmas zong hong nai ta in a, lungdam bawl i cih mah bangin a lungdamna zong tampi tak om le kilawm napi in a khat veivei ciang i lungdam zah dingin a i lungdam theih lohnate khawng zong ngaihsun le hang, eima kisapna khawng zong hi zaw kha in teh ci-in a na ngaihsun zel ing, lungdam bawl tawh kisai hong nai ahih ciang ci-in a ka lungsim sungah hong om vat thu hong pulak nuam masa ing. A beisa hun in a kei zong Zomi Women Power te i advisor dinmun khat tawh kihel in live zong kisim thei phial in teh kong kihel zah maw. Ahi hangin a kihel zawh loh hang, ka kihel sunsun le tua ciangin a live lian ahi lo, a nungah ci mai ni, video clip te ahi zong en thei zel in a, tua sungah ka theih loh kal in a pawlkhat ten zong man khawng hong na bawlsak in a, kei bang Facebook pen bel tua zah en ngei khol lo ka hih ciang a ka man a suang lam nangawn zong thei lo in a, ka muh ciang bang ka nuih za zezen e maw. Aw, kei hi zah mi phawk a om maw cih khat na kitel kik zaw ing. A hangin mi nong lakin hi nang mai lo nei a, Siama Nuampi hong cin. Koi lai a ci, mah suh bang tawh ding khawm len la nang ki hi ahih ciang a, mi minthangte tawh kei bang om khawm kha ka hih ciang ci-in a, tua man ka muh ciang bang na angtang peuhmah ing ei, bang hang hiam cih leh kei mi phawk a om kha cih khat maw. Bang ci ding hia, i thulu tawh kisai kei zong in a live a kong kihel kik ciang a zong ka pulak nop masak pen ahih ciang a ci-in a tua hong pulak nuam masa ing ei. Hong phawkte tungah zong ka lungdam ei. Bang ci ding hia, mi a ding a bangmah tham ai, kei zong a kei mi phawk tham khat ka hihna pen bel tua mun san panin a mukha in a hong thei sunsun ten nang tawh kisun ve aw cih khawng hong gen uh ahih ciang a, nasia lua, ka siapa uh cih dan le nasia lua hi mai kai ve. In a mah suh bang tawh ding khawm lai ka hih ciang nasia kisa lai mahmah ing ei cih zong pulak nuam ing ei. In tua bel thupatna ci masa ni in a. Lungdam ei siama. In, Zomi Women Power a kiphot cilin ah zong, bang ci ding ia, numei hihna tawh numei panmun panin ah, Zomite a ding ahi zongin ah, mi khat peuhpeuh a ding cinin phattuamna i bawl theih khak leh cih lunggulhna tawh, hong kihopih ciangin ah zong kei zong na lunglut in ah, ai ve, kei kong thupiak theih ding maw, a cianpiak theih ding ahi zong, advice theih ding ahi zong a om kei phial zongin ah, tua bang dinmun a kihel theihna khat zong kei zong na angtang in ah a na kihel kha ka hi hi. Tu ciangciang Zomi Women Power te i sepnate, bang ci ding ia, ka et ciangin ah zong ka theih sunsunte, ka muhkhak sunsunte ka et ciang thupi sa mahmah ing. Mi phawkkhak loh a diakin, hih lam khawng i tun ciang, na tampi i sepna sung panin ah, mi masate, Lai Siangtho in zong, mi masate thupi sak ding ci-in ah a genna tungtawnin ah kei bang hih i pi i pute i phawkna tawh a cihtak kei zongin lasong i piakna bang pen kei bang thupi sa petmah ing. Bang hang hiam cih leh, hih lam khawng i tun ciang pil kisa in, zong tei kisa in, ei le ei zong kalsuan thei kisa in ah, sum le pai zong nei kisa in ah om thei mah kha ni. Ahi hangin ah hih bang i dinmun i tun nadingin ah hong pantah i nu i pate, i pi i pute i phawkkhak ding pen bel a kisam mahmah le khangthakte in zong a tel ding uh i ut laitakin ah Zomi Women Power te in ah tua hong phawk kha in ah mi phawk ban lohte, letsong i piakna zong kei bang ka angtanpina mahmah khat hi cih zong pulak nuam ing. I sep tampi om in teh zong pulak theih ding kisialh nading zong hi kei. Ahi hangin ah, khat le nih phattuam nading le khat le nih i itna i ngah khak dinga i sep khak suak ahih ciang kei bang tua pen bel ka zak ciangin ah zong a sum le a pai in ah zong pau in kihel zo kei phial ing. Ahi zongin ah, a nasep thupi khat in ah ngaihsun ka hih manin ah tua pen bel ka angtanna hih lai mun san pan hong pulak nuam ing cih zong hong gen masa nuam lai ing. Tua ciangin ah nasepna khatpeuh le kipawlna khatpeuh a i din ciangin ah, bang ci ding ia, i sep khak sunsun, hong pakta mahmah a om phial zong, hong pakta het lo zong a om ding cih pen bel i theihsa hi. In, mi khempeuh i paktat dingin ah sem zo le hang bel hoih na ven. Ahi zongin ah, khat lam mah, khatte in hong paktat mah bangin khatte in zong, hong gensia ding, den a ka cih mah bangin man khawng hong suansak ding, tua ciangin ah, ahi lo lo in ah zong hong kiko ding cih dan khawng zong a om thei dingin ah mu ing. Bang hang hiam cih leh leitung hi lai mawk ahih ciang a, leitung i cih pen bel khat a din hoih sem le ang khat a din a hoih lo thei, khat in hong paktat le khat in hong pakta lo thei cih pen bel, tampi tak, i nuntakna sungah kei bang ka kum hong kipulak ka hih loh hang, kum 100 bang a nungta ding hi le hang, a lang bang a kitung khin ahih ciang a, tua sungah ka telkhak thu tampi tak zong ka sin kha a, tuate tungtawnin ah zong a hong pulak hi nuam zaw ing. Hih leitungah i sep sunsun, a hoih sunsun a om leh Pasian in thupha hong pia ding a, tua Pasian mah in hong kalsuanpih ding cih pen bel kei bang i ka upna le ka muanna hi. Ahi hangin ah en pen bel lungsim siangtho tak tawh a hoih penpen gel in ah a hoih penpen ding i minamte a ding khat peuhpeuh i phattuam nading i gel hangin ah a nua panin ah khat in, tua ci lo a, tua ci zaw lo a cih zong ang hawmthawh pau ahi zong a kiom kha thei zel hi in ah, ahi hang tuate hangin ah lungkiat nang le bang ci ding ia, sinso nadingin ah ngaihsun lo zaw in ah i hih theih sunsun nasep hoih hi ei, sem ni ei, mainawt ni ei, nasep hoih ahihna ka le cimtak lo in ah sem ni ei ci a, i kalsuan toh theih dingin ah Zomi Women Power kihel mimal kimciat le a thapia sum le pai tawh a panpih mimal kimciat zong hih lai mun san panin ah nasep hoih pen bel sem suaksuak ni, kihel suaksuak ni, panpih suaksuak ni, kalsuan to suaksuak ni, a tawp dongin ah mapang suak ni cih zong hong pulak nuam ing, zong hanthawn nuam lai ing. Tua ciangin ah Den in ah i gen mah bangin ah leitung hi i cih mah bangin ah, hong gen ding zong na om ding a, tuate pen bel bang ci ding ia, business, kei business sepna tungtawn dan ahih leh positive mindset tawh ngaihsun le hang pen bel khatvei ciang a ei a ding a kah lei hong suak thei zaw hi maw. Gentehna in ah hong koko, ahih kei leh hong gen siasia khat hangin, bang ci ding ia, ei nungtolh ding le nungkit ding hi lo zaw a, tuate siksan to a, a hoih zaw semsem a kal khat suan to a, kah lei dan in ah i kah toh nading hong hi ding hi cih bang kei bang lamen mahmah ing. Bang hang hiam cih leh i nasepna khempeuh pen bel en hoih hi ci a i gel laitakin a hoih a sa lo zong na om kha thei ahih ciang a, tuate a dingin a pen bel hoih a sak kei ua le zong ei sep maban pen bel ei i pai toh ding, i kalsuan toh ding na hi in, tua sung panin ah amau genna tungtawn in ah lungkiat nang hi lo zaw in ah kah lei dan in ah, aw, kah lei khat hong kidawhsak ei ci zaw in ah tua kah lei tawh kalsuan to le hang ma i tut toh nading maw. Kuate pau le i pantai maw, i goal bang ci ding ia, i tun zawk nading na hi gige ahih lam pen bang kei bang ka nuntakna sungah phawk zel ing. Bang hang hiam cih leh en bel a hoih pen gel, en bel a hoih pen zong sem mah hang, ahi hangin ah, a sem, i sepna sung panin ah hong pakta om na mah bang hong pakta lote zong na om ahih ciang a, tuate sung panin ah ei bang ci ding ia, i ngimna pen tatsat lo a i et gige ding maw. Tua en gige peuh le hang i kim i pamte hangin ah hoi lo maw. Lam sik khial lo a, a tang pai suak ding, a kalsuan dingte hi hang cih zong hong hanthawn nuam lai ing. Tua ahih ciangin ah Zomi Women Power live hong en kha kong it sanggam u le naute khempeuh pen bel hih lai mun san panin ah kong hanthawn nop le kong pulak nop in ah na hoih khat peuh i sep le tua i na hoih sepna hangin ah ei minthan nang hi lo zaw in, i sep khak sunsun pen Pasian minthan nang le hamphatna a ngah mite a dingin a nuntakpihna ahi theih ding pen bel kei bang ka lunggulh hi. Tua ngimna tawh a sem zo ciat ding le a kihel zo ciat dingin a zo mimal kim, Topa mah in thang pia hen la, mailam kalsuanna sepna bawlnate ah ma pang khawm a, bang ci dia khut khat tawi khe khat khai bangin ah a kalsuan khawm Zomi a it, Zomi a kalsuanpih mimal kim i hih theih nadingin hih lai mun san pan live hong en mimal kim ciatte tungah itna tawh hanthotna hong pia kawm in ah tuni in ah na vekpi uh Topan a nuam lungdam bawlte a dawn kim ciat thei dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ka lungdam mahmah ei. Tua zah ci phot ni ei leh. Lungdam lua ei, Doctor Nuampi mate. Mipil misiamte man thu gen ciang zak nop ei mate. Muibun mahmah in zak nop mahmah ei, nakpi takin a lungdam mahmah ci ing gen nuam ing. Tua in ah hih comment a ka muh dan a bat leh, U Gin Sawm Lian in dollar 100 hong khak. Tua khit ciang Thang Suan in dollar 20 hong khak cih dan ahi a. Zel a bang teng lut ziahziah ahi a le sum kempi U Cin in hong gen ziahziah hen aw. Hong lut mah ei, tua hong gen teng a zong lut maw. Sawm Lian te a zong lut, tua ciang Thang Suan a zong lut ei, tua ciang i ban sua ka muh lai pen tua hong pia, hong pia pia mah maw, Bigen, nau zong thei lo de maw, Bigen. 100 hong lut ei, in tua khit ciang Cin Pau, Cin Pau 50 hong lut maw. In tua ciang dena, i kamciam hong ngan maw, i vanga Lian Khai, tua zong 100 hong lut khin ta maw, Nang Mung 50 hong lut khin tua teng hin ci, tua ciang Kim Boih 17 hong lut ei maw. Wow. Kim Boih pen, Kim Boih Pasian tanu maw, a pia teng in zong maw. Pasian tanu ahi tam Kim Boih. Hi comment a ngal leu te mate, Bigen zong nakpi takin a lungdam hang e. Live sial in ang kihel mate. Tua hi na, no teng kihel kei leu te hi na hoih tampi tak kisem zo lo ding. Tua khit ciang kihel nai lo te zong ka gensa dan in ah, hi Zomi Women Power Live en kha, tuzan in ah en kha na hih le nang a ding na thupha kong a kihong hi e. A kihong lai in ah a lut ding bek kisam maw. A lut nading sum na piak uh kul e maw. Tua in ah sum hong khak leu te thupha kong sungah lut veuveu ding hi ta. Tua hi na dollar 2000 a cin le tuzan lai pen a kikhak ding hi mawk in ah. No teng pen hong kimuang mahmah e. Mi 287 in dollar 10 tang pia leute 2800 a kingah ding hi. Hehpihna tawh dena ka genna na, na Zelle uh na hong un la mate. Na balance sungah dollar 100 a om nak le 10 piak dingin a hamsa sa kei. Amen. Na balance ah dollar 100 a om le mate. No mei omna gamah, mei 24/7 a kihonna gamah na om a, Zogam ah mate mei om lohna, tho lakah, vai lakah, na gam a dingin a nuntakna pia dingah a om, na khangnote a dingin a solar leisak ding lungsim bel nei ciat dingin a hong lamen ing. Zomi na cih le maw? Zomi na cih le kam bek tawh Zomi kici thei lo. Kam bek tawh Zomi pom ing kici thei lo mate. Tua in a sum le pai kisam. Dena bangin hong gen e ve. Thau bang e, a vui a tang zong Zomi Women Power mai nong hi in ci zezen in a. Tua zata bel hong muang nai kei un la ko bel nupite in a. Tua solar bek lei zawh nadingin a mate. Lamen ang in a tu zan in a hong kihel ziahziah vo. Hehpihna tawh hong muang ung e. 30 na behlap vo, next week ah a vekin sungkhe ta ning ei ci le Australia pan JS Khai in maw. Amah zong ciangin a om zo lo. Ong en taktakte mate a pia khinten pia om zo lo se hi ve aw. Tua in a ken a pia khinte sang a pia nai lote mate. Hi thupha kongah, thupha i luak ziahziah ciangin a minam thupha, gam thupha pen no zong ngahsak nuam kai ve. Tua hi ciangin a ong pia ziahziah un cin a hi teng pan ong gen nuam ing ei maw. Ong challenge nuam ing, ong invite nuam ing ei, ong cusu nuam ing ei maw. A pia nai lo na om uh le hi Zomi Women Power ah bangmah na piak nai kei le tuni pen no a ding na thupha kong uh kihong lai. A zah 10000 thupha hong kipia lian hin maw Zomi nupiten. Ko bang hun kipat ma uh ah thu a kingen ziahziah in a hun a kipan hi na maw. Thupha tampi tak om e hi sungah maw. Tua hi ciangin a hong hanciam ziahziah lai uh ci na zong gen nuam ing ei. Khai le, khai le, i ban a kongte i hong leuleu dia, khat vei, kipan pha leuleu ding e. Bang a messenger te khong e nei nui a messenger. Tua teng a zong ong kipia, om mah ei kua khat in a, om mah, mate U Cin nang na etsak in la messenger pan. I ban a kongte hong leuleu ni ei maw. Koi di vo tu kum a ding a nunung pen hi na tha i san zek kul hi ei. Tha i san zek kul hi ei, ban hong ni ei, a pia nai lo ten mate. Tu kum sung a ding, i minam a ding, ka minam ka it hi na ci ci buang in a, pawlkhat ten a, Zoland ka hi hang pia ning ei a ci tawh hi lua, kua kua mate ki welcome mahmah. I minam a ding i a hi nak le, pia lo ding hi mai. Piak ci taka pia ding, kua kua kideidan lo, na sep hoih na, Lai Siangtho bu a ang pau nuam laite zong, ong pia lai vo maw. I neih bangbang kihawm ding hi ei. PDF Zoland te zong na deih uh le ong ngen vo ong pia ding ko bel mate. Bang hiam cih leh thau tawi in a Lai Siangtho tawh i tawi kei peuhmah le maw, mipite a dingin a takhu damiah bekbek suak nuam lo hi manin a thau i tawi le Lai Siangtho tawh tawi ding hang a Pasian kihtakna tawh i gam a dingin na sem ding hi hang. Khatvei ciangin a i nasepnate simtham a i nasepnate Pasian mai-ah tanglang takin hong kipulak ciangin a i maizum kha ding ahih manin, i mai a zum lo nading Lai Siangtho pen i lam hong hilh ding, khuavak ahih manin Lai Siangtho mah tawi in a thau i tawi nak le bel i gam sungah nuam mahmah ding, minam dangte kuamah hong lut zo lo ding. AA te zong amau le amau na kipumkhat in a, Wa te zong amau le amau kipumkhat ciangin midangte amau tawh kipawlkhawm nuam hi. Ei sungah zong ei tawh kipumkhat, ei sung kipumkhat masa ding hang a, ka gen zel mah bangin a, a tak langin a i galte tawh kimu a kipawl kuamah i om loh mah bangin a, a simthamin zong kuamah kipawl lo ding hang a, ei a kitawng, a pualamah a kitawng i kineih phial zongin, min hong mu phial zongin, a sung tawngah, i sung tawngah Zomite khat le khat kihum tinten ding hang a, khat i nat nading, khat i sih nading, khat i baisup nading peuhmah ah, kuamah a kinusia loin kihum tinten ding hi hang. Midang khat in hong simmawh le i vekin a Zomi hi hang ei cih tawh kihum tinten sawm ni. Tua in a Zomi nupi women power te i lamet le tup le ngim ahi hi cih hong pulak ung ei. I vekin a, i ban a kongah hi ding maw? I neih bangbang tua om khempeuh, i ban a kongah 100 tungsiah om khempeuh. Dollar 100 val na neih limlim uh le dollar 10 na pia kham, na pia hamtang maw? Kei zong a kipan hi ta maw, neih dandan. Pek nga zong thun vo, ka lungdam mahmah ding. Khat in no nupite mahmah lungdam pha deuhdeuh sawm ni hong kithun le zong nui halhal ci e maw. Lungdam lua, pek sawm hong kithun le zong lungdam. Pek nga zong lungdam lua, bang hiam cih leh i minam a ding i bek a i pau hong loh phamawh, ko a bek hi lo mate, no a bek hi lo. I gam zong makaite a bek hi lo. A sunga a teng khempeuh i a neih, i neihsa ahih manin, i gam it i hih manin a guaite i ban hon kipan ta hi a ngei maw. Den ciang zong khat in hong makaih ding, ban hon kipan leuleu ding. Ni khat a thum vei i pia kha zongin kisik om lo ding, tu kum a ding, tu a nau zong hi ta maw. Kipan leuleu ding hi ta ngei. Tua khit teh i lut ciangin ah zel a pai ding hang a maw. Ban hong khin, zel a pai suk ding. Zel ah pawlkhat in a thei lo ahih manin ah nim a kicih leh Zomi nupi na cih zongin kingah mate. Tua khit teh email tawh hi sese ei, i set up na mate, email ah zomiwomenpower@gmail.com. Tua na mek inla, tua khit ciangin na deihzah nang i amount na at in. Na at khit ciangin ah a nungah bem nih behlap leteh, tua khit teh send mek leteh a man hi mai ta ei. Na mek ziahziah vo, na mek ziahziah vo maw guai. No teng kimuang ngiat e, tuzan dollar 2000 a cin le a kikhawl kha ding hi pan dan e. Zan nai 10 sat ta e. Nau nawi pia lai bang le naute nawi duh ta e guai. Na na at ziahziah vo. I gam i lei i thang i cih le bangzah tawh na kipau en khin ta hiam maw? Bangzah tawh pau en khin le, na pen piakkhiatna tawh i lak hun lua ta mate, i lak hun lua ta hi. I gensa mah bangin a min a kitawngin hong ngaihsun phial zongin ah i gam i lei hut nading taktak a kithukhat ni, kipumkhat ni, i galten khat in hong vuak le kihuh ni. Mate, inn sungah zong i unaute tawh i kitot hun om a, ahi hang a pualam ah i pusuah ciangin ah unau zong kigum thei sa mite, tu-in ah a pualam ah mite tawh i pusuah a, mite in hong vuak hong sat ciangin ah kihuh ni, kipanpih ni, mite khutlum kithuaksak kei ni, sanggam lai zom Zomi vive hi hang maw. In ah hiah Zomi Dance in elected khat ngai kawm pak ni ei. Media ten ah hong hon nadingin request ni mate, video khawng en kawm in ah, la khawng sa zel in ah, tuni pen fundraising nop citakin i zawh theihtheih nading le hong pek, nong piakkhiat ziahziah nate uh den ciangin ah pulak khawm ding hi a ngei. မသိဘူးလေ။ ဟာ ဒုက္ခပဲ။ ကျွန်တော်လည်း ညီမရဲ့ ရိုးရာအကကို ကြည့်ချင်တာလေ သိလား။ အခု ဇိုမီတွေက သူတို့အကကို ကပြမှာတဲ့။ ညီမ မကတတ်ဘူး။ ကရင်လည်း တယောက်တည်းကတာ။ အော် အဲ့ဒါဆိုရင် ညီမရဲ့ ညီမမကတတ်ရင်လေ အကိုကြီးနဲ့ ဇိုမီ cultural dance အကကို တရှုတဝါကြီး ကြည့်ရှုလိုက်ရအောင်။ Okay ပါရှင်။ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Ka nam sak min lawi bang hong kithang zel hen. Mai ung ka pianna Zogam nuam, cul mai ding in ka phal thei puang. Lungsun vei in ni le thate, lungkim hei dang zel sek mah le, thiamna pilna lungtuak pan khawm na hi. Khangthak zat tamte kiangin hong hul zing hen. Kikam kap kituang kap pikpi meikai diangdiang, kitual thawn a san cuangcuang a lawnglawng a. Tuana tanga pi le pute cawndan, lungkhat tui bang a luan khawm nau, khangthak ten cawi a hi ti. Thei ta maw? Zomi culture. Ok, ok. Nungak lamte muh nopna sau ia guai. Live en maw, pasalte zong mate tangval note zong na lung a nop tuam nang cia. Ia Zomi dance ci ei cianga mate. Hong lak phial hi. Live en maw, pasalte zong mate. A voice pen thawn ve, u cin pi na ngai ta. Ok. Tana ka media pun zong mate man zong muh nop sa ngiat ai cianga hong hon ngiat hi na no teng hong deihsak na ye. Lungdam hang e, muh nop mahmah ei mate guai. Tua na, tua nungakte sa a muh nop zaw ko teng om lai uh ngei maw. Nungakte sa a muh nop zaw ko teng om lai na. Hia comment te ka sim ciang ka nuihza lua. Pawlkhat in tukal ka shopping paina tam bei lua ka cia 15 bek hong pia zo ing ci na. Pia nuam taktak le te bel pia zo lai ni te mate Kimboih Pasian tanu. Lungdam mahmah ei. Na piak ding veve uh zong pia mengmeng un ci na. Khat in. Hi mai ve ko nong hehpihna uh na hong pia mengmeng le te ko zong 2000 cing le bel a tawl nga vitvet ding bye bye cia. A meikhup sa a i mu di ta in maw. Hong pia mengmeng un ci zong gen nuam ing. Tua na tun sum kempite sam ni mate. Bank sungah bangteng lut beh ci. Okay, okay, tawm vei, tawm vei, tawm vei. Sum kempite ka sam mai na kei kiangah maw. Anonymous tawh khat in hong pia e. A lai at pen maw. Tho lak vai lak om. A nak nop loh dan nak tel lua ing. Dollar 50 na ci o min gen loh ci ei maw a sum bel kei kiang lut khin ta ei. Tho lak vai lak a om pen a tel lo ten mate vei ngiat hi pai ve. Tulaitak tho lak vai lak a mei om lohna a omte a ding cin dollar 50 anonymous tawng piate tungah zong nakpi takin a lungdam. Tun bana a lut teng mate. Hia sum kempite nong simin cin lut ziahziah dan hi na mate. A mek nai lo ten zong thupha kong a kikhak mai na. Na na meksak ziahziah la, na na piaksak ziahziah in cin zong gen nuam kik ing ei maw. Ken ong sim ning maw le. Okay. Ina, tina Kimboih a pen, a man bel message a, comment na 15 bek ong zel zo ing cin a. A hiang hi teng a 17 ong lut den maw. Pek nih pen bonus dan ai tam maw. Lungdam ei, in tua khit ciang, Kham Khan Khai ci khat tawh 50 ong lut maw, Thang Khai 50, Lun Niang 20, En Siam zong dena pen ong lut pai maw 20. Tua teng lut beh phot ei, lungdam mahmah ung ei. Nakpi takin a lungdam hang ei mate, na na meksak ziahziah ina. A dang a mek lote tulaitak mi 290 lakah a mek lo tengin bel na ban sungah dollar 100 om lo. Hi mawk in cin mate nakpi takin a ka lung uh nuam kei. Ka lung uh bang nuam kei zizen US a om in a 100 om lo ai le maw. Tua in a mailam ciangin a saving ci khong, expend ci khong zong na na sin toto un ci zong gen nuam ing e. Tua in a lungdam mahmah ei. Tuni a kihel teng mate. Na at nop lai la zong at ziahziah lai la nong at, na at nop kei la zong ko zong zan bel nai 10 val ta in mate. A khup bawlbawl hi ta nung maw taw. Solar pen khat bek mah kisam lai in a. Ko i general fund teng khong tawh het leng bel khat bel a kingah hi na tua nga. No a ding ngiat a a tu kengkang lai hi ung ei maw. Ko i ngim nai le bel lai pen nai 2 sunga khak ding a kici pian hi na. Tu nai 2 le lang bang ong val to ta e maw. Tua in a president pi in bang gen nuam na na nei lai hiam ci na. Ong welcome nuam ing e. Hi ven, gen ding bel a tam denden mate. I kipat tungin a Zomi Women Power cih a min zong tawm khat gen le hang zong a hoih tam mate. Ko pen den a i cihsa uh, Masui in a kipan ni cin a, tua le min khat a tunga Facebook, hi Messenger group khat kai ve bua, a bang khat theih nading cin a, Masui in a Zomi Women Power cin a temporary a hong koih pen hoih sa lo mahmah ka hih ciang bua mate, hi ka min uh zong Masui hong bawlsak leh tua kizang suak e. Bang hiam cih leh i power neih nading taktak pen Pasian kiang pan hi. Pasian in a hong zang ding a, i minam a dingin mate na lianpi hong semsak zo ding hi, i min mah kisun thei ahih ciangin a cin a, Zomi Women Power min hong kipiankhiatna Masui um hang hi mate, tua zong amah tungah nakpi takin lungdam hang ei. Tua khit teh hi, Australia lam panin a sum a khakte uh zong mate kipulak kha nai lo in a, Australia panin a sum a na khak, India a khak bekbek zong nupite tungtawnin a khak, India rupee pen 98,000 Australia panin kikhak mate. Tua zong zasak nuam ing ei. Ina i gensa zel mah bangin a, no teng, ei teng i pankhop cianga hi zahtaka sum kikhak ziahziah, a munmun a mualmual pana, tua khit ciang Sen gam pan zong kikhak, Kawl gam pan zong kikhak mate, ko a pen a om zeizai hi lo dena, dena sum nong thun teng uh. Hiah na mai-a om teng bangin a Masu lo buan a beka sit thei pah ziau mate, mun khatah om ngiat ei mate, tua khit teh, tua tengah sum bangzah lut ta hiam, bangzah lut ta hiam cih kidong ngam sitset a, a kikhak ziahziahte hi ung ei maw. Ina tun zong ong pia ziahziah thei lai la luteh, na kizawh zahzah uh i gam i lei i ding i ding cinah i kep i huai kei leh i itna i lakkhiat kei leh i tate nu a moh duh ing cinah neih gegu pi inah a leisak ngam lo kua om hiam mate? Pasian hong piak i leitangte bangzah taka ithuai a, Pasian hong bawl Zomite khat le khat bangzah taka ki-ithuai hiam? Tuninah i Zogam kem nuam inah mite inah a luangte kham inah om laisan takinah en i ban sungah sum tawm khat mate, 10, 20 tawh zong i piakkhiat ngam kei le hong hi mahmah nawn lo ding hi. Zomi a hong bawl Pasian in zong a bangci lawmlawm nei hiam hong ci kha ding hi mate, i tung pan hong en in, hong en leh. Inah i Zogam, i Zolei, i Zomi i it maninah piakhia ziahziah lai ni ei guaite, tuni nauh song hi ei. Hong zawn phapha ing ei, hong piakhia ziahziah lai dih vo. Hau Niang zong kam khat kam nih bek gensak le hang hoih ven tua mah tuni. Tu kum a ding. Gen nop om hia Hau Niang? Ina kong pulak teng le lungdam kohna kong gen teng mah hi mai ei, tampi gen beh nawn dah phot mai ning in. Lungdam lua i pankhawmnate na sia lua maw? In tuni pen tu kum a dian last fundraise ahihna tawh kiton inah, tuni 700 val bang kingah ta ei. 1500 bek hong cin dih uh, tua hi level ko fund teng tawh cin nga pung ei. In nena gen man lo na cih zong na gen nop le gen lai aw, ken bel zak hi ning nah. Live a ten a zak nai kei le maw? Aw, tua hong gen ning e. Ko tengtang a mah su pen na thuak lo mahmah inah. A lu kiko zel, a taw kiko zel, khe kiko zel, pumpi dim a kona kidim inah. Topa Jesu bang ka phawk tha suak zezen e maw? In, ko ZWP ko mah su tungah, khatvei le ana zawn nawn loh theih hi le bang ut phial ung ai hang amah pen. Kei buai ing tuni, gim ing tuni, tawl ing cih hi lo inah, cih om lo inah, live sim, live sim a manah, i host hong sepsak den. Ko bel, i ka pau theih tei sa muh hang amah dana host sem ziahziah. Hun ukte mah in, hoih taka hong hih ciangin ah i ma pai a, i sepna, i hunte, mite zak dingin ah, na uanthu dingin ah, na khat peuhpeuh hong gensak, hong sepsak ahih manin ah, mah su tungah nakpi takin ka lung uh dam le, mite nong kosak, hong totsak ahi phial zongin ah, ko a dingin ah ka ci zu sin uh le, Women Power a dingin ah lei kha mangpi hi, amah in ah, mi ko, mi tot teng thuak in ah, lungke het lo in ah, host hong sepsak in ah, kum tawp dong mah hanciam takin mah hong tutpih ahih manin ah, amah tungah zong, mimal mahmah in lungdamna ko nuam ing cih tua hi ei, ka lungdam ei, mipite in hong theihpih vo. Hi zong lungdam i ngei mate, hi dana itna kammalte nong khah zel uh mate. Hi dana hong kiko ciangin ah kei tanga na sa tam lua e. Na na sa nawn peuhmah kei vo. 2025 a bang ken bang thu a zong a sim nawn lo dih ta. Kei a ding pen kisek lo ta mate, hong kikona tam lua, ahi lo pipi, a uphuai lo pipi zong kiko tampi mah thuak ing zong. I gualzawh tohtoh le thuak lai ding. Nente i live man ciangin ah zong om lai in teh, bang hang ci leh tuni live zong nak nasia takin a lawhcing mate. Tun bang hiah ka Pu Suante bangin thasan teng ni ei cin star 5000 hong pia hi ve. Amah hong piak bekbek pen tuni star 13000 kim bang hi ta maw? Hi a star bekbek ah dollar pen 130 bang lut hi ta e maw? A tam pepen a bang a pai hi ta ve star pana maw? Tua hi na i gualzawh tektek le pen kona pen a kithuak tektek ken bangmah na feel keng. No i ngaihsutna kei hong it mimal khat ciatin na ngaihsutna pen aw masu in thuak ta kei, masu gim takin ci, kiko ta kei ci-in ah no na lungnop loh ding uh pen kei ka lungnop lo zaw maw? Tua na ken bangmah in ah feel keng, tu kha sung bang ka daih dide na pen ei mawh nei ta dinga mate, Topan a tapa neihsun mate Jesu hong kumsuk a, bangci dinga ei mawhna tang dinga hong khesuk buang mate, hong suaksuk buang in ah kei bangmah pau kei ning ci-a kei a om khikhe hi zaw mate. A hong kikonate bek a khawl hi tuan lo. Siang gen leng gen pu bang nisim in ah ka man post lo a maw, a lungkim lo hin maw, post post lele. Tuang ken tua na na kin, bangmah feel a zong la lo hi ngei ci-in ah, Ong it ong ngaite lungsim teng maw, na daisak vo cin kei bangin ong hehnem kik nuam ing. Tua na hiah, U Gin Sawm Lian in Sianpi pa in zong 100 na khak pah o ci ve. A khak nai lo maw? A khak khin sang e, ei lawp lua kisa ina. Nena bang a le RCM tuni mu kei sing na ci uh pen maw, amah bang ko bang le a na kik e. Ong piak ding mah a na hi zen ai ve. Tua i cia tuni pen kong don nop uh pen ong pe nai lo tengin ong pe leute zong 2000 pen cing lo ding ai cia maw. Zel tawh ong khak nai lo limlimte in, star pana ong khak nai lo limlimte in hehpihna tawh ong khak un cina hiah ong gen nuam ing. Thupha kong pen kikhak dekdek ta maw. I nai pen ong tam tektek ta, zing cia i tate zong sang kah ding, no zong na tate ong sang kah ding ahi te mate. Khak nuam pian ta i te maw. Hehpihna tawh ong khak samsam leute dollar 2000 a cin le a kikhak ding hi maw. Hiah Man Cing ei si in kei 20 U Cin Pi kiangah na pe ning ei, ka neih hunhun ciang ci. Man Cing HC ci. Singkung a gahte mah kideng, a gah lote kideng lo cih khat ei, ciang kideng lua kisaina i singkung bang puk dedek liang ei guai. Nang kei piangin dollar 30 ong khak ing ei ci ei leh. Dollar 30 ong lut hiam? Na tawh muak ziazia ni ei, 10 i lungdam mate. I ven, i ven. Portland pana te zong a man pan pan ni ei. Ong lut mai dena nang panga nang ke piang 30 pen maw, nang kam piang 30 ong lut ei. Zang Man Vung a ci kha zong 30 ong lut ei. Lungdam mahmah ong ei. I ven lai pen en to. Khualno nu in nak hi luai ma su kiko nate kei zong na sa luai ing si. Na na sa nawn kei o, kei bangbang ma feel nawn kei ngei maw kisek lo ta. No na na sa kei vo. Pawlkhat in ma ne a ni si bang kha kei ma su nang kici zel, kici zel a ci ciang a. Aw, lungdam ei man nong kha ka ci zel hangin a kei bang ma feel kei ngei maw. No zong na feel nawn kei vo. Ei na hoih i sep nak le pen maw. Pasian in thei lele. Mailam sawtpi en toto ni mate. Tu zawh kum 4 kum 5 ciang i live teng pe i vekin ang kikhel ziahziah in cei tu laitak i pau ziahziah hang mate. Naingai yi tawh, lumio yi tawh i pau ziahziah hang. Tu zawh kum 5 khawng ciang tampi tak Zomi lak ang kikhel in cei. Kei bang tua hun a ngak la hing. Time bang skip thei leng tu zawh kum 5 a pai nuam kai ve. Tua le tu laitak a pau ziahziah, mi ko ziahziah teng hon khat pen kisik mahmah ding uh ei te maw. Ya, Naulak L Lianpi in Khanlun ah dollar 15 ong thun ing ei ci sese. Ei Khanlun kiang thun ei. Naulak L Lianpi mailam ciangin a maw. Zomi Women Power thun ziau leute zong maw, no na min uh zong register pah e, ko zong na kem thei pah ci hin maw. Tasin a na piak uh zong nakpi takin a lungdam maw. Tua na mailam ciang hi zomiwomenpower@gmail.com ah zong na na try sak vo cina, hi teng panin a zong thum nuam uh ngei maw, tua i leh ko a lai mite zong buai nawn lo ka cihna e maw. Lianbawi in kei a 50 ong lut hi a ci, na zel min bang ai tam maw Lianbawi? Lianbawi nang a na zel min bang ai tam maw, dena 50 a lut mi nih khong bel om ei maw. 50, nang a koi pen ai tam cih dong thei na min, na zel min nong at thei dia Lianbawi hehpihna tawh. Ong at ziahziah lai vo le, dollar 1000 i ngah zo ta hia guai, i ngah dedek hia. Kei kiang anonymous pen 50 hi maw. Nida pen. Na na ciamteh vo, na mangngilh kei vo. Kei zong message kong en dih ning e. No zong messenger na en zel dih vo, a om hiam cih khat maw. Thasan ni ei Zomite khat veivei ciangin mate, i mipil misiamte Babylon sala kumpipa in ah ong matsak hangin ah Nehemiah in ah kulh kongpi a cian kik ding ciangin ah sala zong mat dinga kideih tham lo mi teng in ah a kulh kongpi uh na ciang hi ei maw. Tuni in ah i mipil misiamte ei lamah ong pang kei khawng ci-in thanem kei ni ei. A mipil misiam lo, a numei pipi khawng kong kiko kaukauna uh pen mate i gam cimawh lo mahmah ahi lamte hong telsiam unla, i gam i lei i kulhpi ciannate ah sal i matsa i mipil i misiamte kon lawh hong kileh kik theih nai kei le zong amaute hangin ah lungke lo in ah i cian ding i maban tek siampite in amau innkong tek mah kulh a na cian mah bangin siampite zong amau panmun tek a na pang ding a, Zomi a it khempeuh in i kim i kiangah i lawm i gual mate i kulh kongpi cianpih ding Pasian hong pia ding hi. Tua ahih manin ah a pil lo a siam lo teng mah tawh Nehemiah in ah kulh kongpi a kulhpi cianga hoihtakin ciang zo hi. A dal a khaktan nuam tam mahmah ta se le a tawpna ah Pasian in zawhpih veve hi. Hih tangthute khawng Pasian in ah ei a ding Zomite ei a dingin ah hong gelhkholhsaksa hiam cih bang ka lungsim ah om mate khat veivei ciangin ah. Ahi hangin ah i Nehemiah bangin ah lungkia ding ci-in ah ngaihsun lehang lungkiat nading tam mipil misiam om lopi mah. Mipil misiam om lopi mah hi hang, ahi hangin ah Pasian in itna lungsim i sungah khaici hong guan a, tuate mit ni ci leng kimitcip thei lo. I hehta zonga a lulu ni in le ne mate hong to kik, hong to kik, kihehsuak zo lo. Bang hiam cih leh i tate tungah i kha i heh phial zongin i tate i it manin ah kimawhmai a mawhnate kimaisak a mate a kitangsapte uh kipia zel hi. Tua ahih manin ah guaite khat le khat i kitelkhial a i kihehsuah phial zongin kimaisak ni, i minam itna kizosak ni, i kimuhdahnate sangin ah itna pen in gual hong zo ding. Bang hiam cih leh David le Saul kumpipa kikal sungah innkuan ah sauveipi tak kidona om hi ci mate. Lai Siangtho mahmah i unau sungah Saul le David kikal sungah sauveipi tak kidona om kha ding hi. Ahi hangin kua pen tak hiam Pasian in sathau a nilh? Kua pen tak hiam Zogam a dingin sathau a nilh mate? Kua kipawlna hiam? Ken lamen ing, Pasian in a thuman le a itna a nei penpen kipawlna mah gualzosak ding ahih manin ah tuni in ah ei kipawlna in itna neih kipawlna kidemna hi henla, kitot kisel kipawlna kidemna kipawlna hi kei henla, itna kitunnunna le thuman kitunnunna, thuman kituhna i gam i leitang a uk zo penpen in ah i gam i leitang hong uksuak lel ding hi cih mate lametna le hanthotna hong pia ing ei. Lungdam ei, lungdam ei. Hiah Go Muan pa tawm bingin dollar 20 Masu kiangah tu kal sung na pia ning ei ci, kei mi sa yin a na ciaptehsak vo. Tua ciang ama min zong na na ciaptehsak pah leute mate. Go Muan pa tawm bing. Tuni a dollar 80 zong ama hong piak phei vo, Australia pan na cih uh pen maw. Sang dena Lian Bawi in ka sum hong lutna ci pen maw, hong lut mah ei. Lut mah ei maw. Lian Bawi sum hong lut ci ei maw. Hiah, watching, watching kei un la pia zel sam ve vua ci khat heh ta ei, pia mengmeng vo. Jasper sumpi zong lut ei. I top, top, top bang ci ding ia. Top participant ci ding maw, ai kila top donor ci ding maw. Top donor teng lut ta ei. Bat piak kei un la a beng vuah lutsak pahpah vo. Guai sum kaite buaisak, sum kaite buaisak le lut cia ci. Ko ka sumte uh maw a tam lua la hi lo ina maw. Tun kha nga sunga pen dollar 40,000 kim ci o. Tua pen a nen nen a hong lut e 20, 40. Kei bang maw. Tua ciang lawmten ban account i check khawm dia ci a. Ken bang hong check pih ning khawng ci la amau a password hong pia lel ding e. Kei bang et ngap lo, nen lo zezen ai ciam maw. Tun sum kem U Cin te pawl, Hau Niang te pawl bang a buai mahmah uh e amau maw. Min tawh, Facebook min tawh, Zelle min tawh taih ina. A sum tam la hi lo. Tua kiciang ko pen maw sum pen pe lemsak nuam vet lo ina. Sit cih taka sit e. Sit cih taka amau pen sit ina. A lut khempeuh pen a kisamna, a kikhak lian ina, a kizang setset e maw. Tua hi ciang ina, tua pen muanhuai mahmah a pia dingte na lung uh nuam takin a pia un ci zong gen nuam i ngei maw. Tuni a 80 pen Sweden pan hi ei ci ei maw. Sweden pan palian in zong pia, Women Power pen maw Sweden a zong om hi ci hong pulak nuam mu. Tua khitte a mun tuamtuam a om hi ei maw. Leitung kiu li pan na piak nop uh leh tua live na et kik uh ciang Kawlgam a ten zong na piak nop uh leh tun no Kawlgam a om om in ah hong pia khia nuam vet lo cih zong piang lo ding ahi maw. Bang hiam cih leh ko zong hih tengah ka thalawhsa tektek uh hong pia maw, khua ul tawh ka thalawhsa tektek uh hong pia kei ciang vua no Kawlgam a omte zong nong kisuk zek ding uh hi. Bang hiam cih leh Kawlgam ah zong mihau milian tampi tak hih gam ah Pasian hong pia. Lai pan a nong piak theih kei uh leh Messenger panin hong pia un. Zogam galkapte a dingin bang dan ah pang nuam na hiam? Ko a mun hong tutsak pelmawh ding hi ung, Messenger hong pia un. Na GPay dingte uh, na KPay dingte uh hong hilh ding hi ung. Tua khit teh India pan zong mate hong pia thei, Australia pan zong pia thei, leitung mun khempeuh ah panin a kipia thei, nunglam ah i hih ngei dan mah in mate na piak nading munte uh ko hong gen ding hi ung. In ah la khat den ah, la khat mahmah i ngai dia den ah i cih mate. A pil lo a siam lo teng maw, a kua teng maw thei khang i a Zogam zun dingte mate. Mi pil lo mi siam lo hong kici leh zong phamawh kei, i itna tawh zun veve leng Pasian ei lam ah hong pang ding a, i phu hong khat vei ni teitei ciangin kutu zawh kum bangzah hiam gen thei khang ahi hang Pasian ei amau lam ah pangte sangin ei lam ah hong pang thuman Pasian in ah i kulhpite hong ciang zosak ding hi cih mate. Lalliang gen thei ten Zogam gia bang zun ding hi cih mawipi la a hoih mahmah khat ngai lai ni. Na hon ngau na maw hong gen pak ning e. Hia ka Pu Suante in thupi thei lo a, a kuamah peuh cin dollar 100 suak ven. Star 10000 hong khak kik ei maw. Ina star 10000 hong khak hi nai ciang a, star 23000 hi na, dollar 230 hong kihel hi e. Tua na tu laitak live en teng khempeuh in zong tua star hong khakte pen hehpihna tawh love na na meksak vo maw. Nang a sum na na piak zawh nai kei leh zong hih love na piakna hangin ah a sum piate zong lungkim tuam mate. No zong a lungdampih tuam na hi ciang khat le khat pen kithekkhel tek ni maw. Tua na hia Siandal in kei zong 50 hong khak ing ei, na etsak vo nute ci. Siandal nang i na Zelle min pen bang ai tam maw, hehpihna tawh nong gen thei dia? Na Zelle min bang ai tam maw, hehpihna tawh nong gen thei dia? Hong zosak vet ni. Tua le tulai tuni live pen maw star hong tam kik zezen ei, nungkal tawh kikhai ina maw. Bangzah hi ding hiam cin ken hong en pak ni, estimate ina maw. 230, 300, 400, 400 lo, 490, 420, 430. Star bekbek pen dollar 450 kim kingah kha in cei tuni maw. Star bekbek a 450 kim kingah kha in teh. Tunung kipiak behbeh le star bekbek a dollar 500 bang kingah ding ei maw. A khatna a tai bel Kappa Suante in star 23001 tawh zo ei maw. Tua ina nakpi takin a lungdam ung ei, nong kihelnate. Hih star pana a lut dollar 500 cihte khawng zong a vekin a general fund a lut ding ina tua a kisamna tenga mate lawmten na zang ziahziah ding cih dan hi. A mawk suak ding khat zong om lo. Kote nek sim ding, kote nek ding cih bangmah om lo. Lungmuang takin a nong piak teng uh a vekin a tung sitset ding hi ci-in a confirmation khat hong pia nuam ung ei maw. Siandal a pen a Zelle min pen Khup Thang ci hong lut hia. Dollar 50. Khup Thang en lai maw, sum kenten maw. Na mic kihong ei Lulun. Dam vet lo e, Lulun zong zato a kah kei e, i theih loh hang maw. Nung deuh a bang, nung deuh lo, tuma ni nih maw ni thum khawng zong zato a kah lai e. A Zomi vei lua ina. Ka si zong phamawh kei, live veve ding ci maw ka hi cia, ama tua zahta vei ei le kei zong a bang hi tuan cia. Mi pawlkhat pen khat le khat pen i veina kibang het lo maw tawh, kei bang amah zah vei zo keng e maw. Kei bang tua zah cina leng bel a nial ding hi na. Amah pen zato kah kawma hong zoom kei ina. Hih ni ahi bangbang hileh ci tantan kei cia, okay, okay cia. A ki okay kei hi mai e. Tua hi na tua live ente laka zong mate. Zomi cih bek hi na hi dana na kihel nai kei uh le kihel vo. Tua le i kihel na, i kihel nop na tha suak semsem e. Kei zong kihel lo ding cici na ton kihel lo a kisa sunglut lo zezen ta. A cih dan dia masa kei ba kizo vet lo hi kei maw. U Cin a lut hia le. Dena pen ung lut nai kei ve aw. Aw. Khup Thang pen lut lo maw. Sian a min pen Khup Thang ci. Khup Thang tawh ung lut ding maw, ung lut nai lo, Khup Thang maw. Khup Thang dollar 50 pen maw, Sian Dal ung lut nai lo ci ve aw. A na khakna, Hehpihna tawh maw, zelna khak uh ciang maw, zomiwomenpower@gmail.com cia mek ding inah, na mek ciangah enroll as kici ding maw. Enroll as a cih ciangah a min hong dawk ciang bek khak bo, khat veivei ciangah tang khat na atkhia uh le zong maw, amah pen a zel om lo e. A zel om lo ahih ciang, a zel om lohna hi le pen na sum uh pen ni 14 sunga hong refund ding maw. Na sum uh pen ni 14 sunga hong refund ding. Tua nga kamsiatna tawh no i na khetkhialhna email pen min zel tua tawh na bawl kha le tua sungah lut ding inah tua pen kikan kik thei nawn lo. Tua hi Zomi Women Power khong bek om khol ken cin maw. Zomi tawh power tawh kigawm kei ding email bek om khol ken cin. No zong cancel leute bek on, banga right away ah zong no kiangah hong lut kik in cin maw. Khat veivei ciangah account man lo. Enroll as a cih ciang a dawk ciang bek maw. Hih ZWP bek ahi lo in koikoi a sum khak na sep uh ciang zong, sum na khak limlim uh ciang zong, a min a dawk ciang bek na khak vo cih. Hi bel general knowledge khat tawh i kigenna hi in cei maw. Siandal nang a pen lut nai lo cei maw, hehpihna tawh na ban ah na check kik inla email pen a man lo khawng ahi kha hiam cih khat maw, hehpihna tawh na na check sak kik o maw. Tua le tun media lamten la hong ding a cih pen bang la dan e, Lulun? Ya, tua ma 10 hong lut maw, lungdam luai tua 10 hong lut mahmah i lungdam e, hong khak mah de. Phone na sep pen a hia? Hi lo, tua pen hong lut khin lian. Tua lo zong lut khin lian, phone set lian. Hong lut, hong thang pia vo ci. Na mention nop teu phone na set vo, Zomi Women Power te na sum, tuni live a tawpna hi cin mate. Na remind vo, sum hong lut beh la hi mate, ya hong kithum khin te. Ya 10 zong, Thang Kim in ah 10 hong pia. Tua zong nakpi takin lungdam ei. 10 zong a lungdam lote ka cih mah bang bua a lungdam hi mai uh ngei maw, lungdam ngiat hi uh ngei. Lulun bel dena phone set lian a mel thei te. Zomi Women Power sum hong khak ve ua ci mawk ei cia. Ama bel, a mai ngap teng a dong mang ta hi na. Tua mah hi dan a dong pe ama a ding hi lo e. No a ding na thupha ngahna nga hong sam a hong gen hi ngeungau ei ve. Thupha hong la vo, thupha hong la vo a ci e. Tun ko teng kong tut uh zong maw. Thupha hong la vo, thupha hong la vo hong ci kai ve ua. Tua hi ciangin a na hanciam ngeingai vo maw, a pe nai lo ten maw. Ya, comment hoih khat hong sim pak ning maw. Andrew Kap in Zomi Women Power thupitna bank account mimal a zang lo. Nasepna mitmuh melmuh om pah lian. Sum ngah zah report pe thei pah. ZRA te mah full support uh, Zoom ah mi gen se ngei lo, salute ci lian e. Lungdam mahmah ei, hi tawh na good comment te hangin a zong tuni ciang dong a kikalsuan zo hi ei maw. Hong ko tam mah ta se leh no itna tawh nong veinate, tha nong piaknate hangin a tuni ciang dong a kipai suaksuak hi ei cih zong gen nuam ing. Khai Cin in 50 hong thun ei, nakpi takin lungdam ei, khutbetna tawh muak ni. Wow, lungdam ei, lungdam ei, Khai Cin. Lungdam mahmah. Tena Siandal Khup Thang pen na na etsak kik ve maw, hehpihna tawh maw. Nakpi takin a lungdam ung ei. Ya, Sian Neng in zong 100 hong thun ei, Sian Neng. Wow, lungdam lua. Mungpi Buan Sing in maw. Oh, Mungpi Buan Sing ngai ve Khai Cin pen. Kei zong dollar 50 hong zel khin ing ei ci. Ka zel i min Khai Cin hi ei ci. Na ciamteh pah vo leh. Khai Cin i a Facebook min pen Mungpi Buan Sing hi ei maw. Ok. I ciapteh theih pah ding, mailam ciang zong piapia lai ding te ei teh. Ko bel sum hong piate ka sum kemte bangin na zel min uh tawh, na Facebook min uh tawh lot ngah ta ei maw, ken bel lot ngah sam keng ina maw. Mungpi Buan Sing hong lut ta ei maw, nakpi takin a lungdam ung ei. Ina la i ngai kawmkawm maw leh, mate, dena la zong ngai leng i Zogam zun nopna tha suak ding hi vio. La ngai phot ni ci. I dam ciat le tua sak ngaih zong kiko ni khat vei lai. Dam mahmah nge maw. Zun loh Zogam cih la ka hon sa dih. Hello, hello. La zong zang na bei mate. Sum piak teng zong ko tengin ka na sit uh leh President nu a gen dan ina dollar bel tul val ta hi. Star tawh hi leh 1500 bang ngah ta ung ina maw. Tua ina aman themkhat ama deih dan ciang koi tan khawng a khawl nuam hiam ci ong gen le maw. Amau bel pawt len in ah tulaitak amau kiang saw kei lai e. Tua ei kiang pen zan 11 ong sat ta ci dan in ah. Tua amah bel saw kei le zong amah limlim zong a lung bang a vei ngiat ai cia maw. Tua hi in ah ama kizawh hun un ah kikhawl bawl ding hi in ah ama kiang panin ah nauh song mate, a gen nop ding gen leh cih khat muak hang ei maw. Hi ei, lungkim mahmah hang ei mate, i ngah zahzah, i piakkhiatna zahzah Pasian in a zah 10,000 in hong thuk ta hen aw mate. Amah a kiciangtan cih zong hi tuan kei, ahi hangin ah hih teng zong tawh, tua i ngah zahzah teng mate Pasian in ah a manpha mahmah dingin ah hong zatsak nadingin ama khut sungah ap hang. Nong piaknate uh kum, kha guk sung nong kipawennate uh hangin nakpi takin lungdam hang. Tua khit teh pi le pute i cihcih ciangin ka lungdam koh ding mangngilh khat ah zong, a pi a pute khansau mate, tuate i pahtawi banah a cing a kem, a tu a tate khempeuh zong Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen cih hih teng panin ah thupha hong paih nuam ing. I pi le i pute pen amau le amau an ne zo nawn lo, tuidawi zo nawn lo a, hih mun san ah a tu a tate kepsiamna zahzah amau nuam a sate ahih mah bangin tutan cidamna khansauna mate a neih theih nadingin ah a tu a taten hoihna, itna tawh na kepnate uh zong Zomite in nakpi takin zahtakna hong pia ung cih hih teng panin hong pulak nuam ing ei. Pasian in ah i lametna sangin ah a tamzawte thupha hong pia khin mate, tuni zong hih zah i ngah zong lungdam hang. I it man hi kei leh pek khat i piak ding hamsa mahmah ahih manin ah hong kipiakhia zahzah Zogam i it man le i vei man hi a, neih man, neih val lam val kuaman hong piakhia lo ahih manin ah hih tungtawn in ah na innkuan sung buah cidamna thupha le hong suak ding Jesu in ah hong puak lungdamna thupha hong tung ngiat ta hen. Tu Christmas sungin zong na innkuan kimtek vuah Pasian kiang pan hong pai a kicing lungnopna, cidamna, khansauna thupha innkuan bangkop kimciat ah hong tung ta hen cih tua teng hi in ci. Lungkim taktak ta maw? Hi mah ei. President nu a lungkim kei le pen Pasian hong piak zahzah tawh lungkim hi mai leuleu. Tua in ah star teng tawh kigawm pen 1500 val bang a kingah hi in mate. Live khah cil a den a Niang Sen gen dan a tukum sung project ding cycle li kici in ah cycle sagih, mawtaw a la tampi tak mate kingah beh ziahziah. In ah live masak khawng a dollar 700 khawng ka ngah uh le nak lungdam lua in ah tun pen bel dollar 2000 khawng ka ngah kei le lungkim nuam lo ci in ah khatvei ciang mi pen bawa kimi thei e. Tua hi ciang bangbang hi le 1500 cih pen tam cih taka tam mate. Kawlgam sum tawi le teng 60 bang a kingah hi in ah nakpi takin ah hong kihel khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam uh. Tulaitak pen koikoi a fundraising tam mate, sum bei nang tam, Christmas ahih ciang a inn lam a nu le pa om laite zong mohphu khawng khak kul, meltheih tanaute khak kul cih dan in ah a bei tam mahmah hi mah ta se le ko Women Power te kong live uh ciang om zo lo, hong piakhia zel a cih dan a U Gin Sawm Lian gen dan a nong live uh ciang ki om zo kei, ki en kha in ah kipia kha cih dan a mate a heh kei bang hon khat om in ah maw. Hi mah ta se le hihte pen a mawk suak ding hi lo. Na tuhna khaici pen man mahmah mate. Star hong piate ahi zong, sum a hong piate ahi zong mate, na tuhna khaici pen man mahmah, po kik hamtang ding. Hihte pen a kimawk suah ding hi peuhmah lo. Sola mate, Kawlte dan hi leh a lendat mate, thupha i ngah kik nang hi cih pen hih tengah na lungnop nang in ah khatvei hong gen kik nuam ing. Tua in ah tuni pen 2024 a ding in ah ko Zomi Women Power te i group live pen a nauhsung pen ding ahih teh mate. Masu lipstick live khawng bel zing a thai a mumu lai nu cin mate. Ko teng kong tut khop pen bel tua nauhsung ding ahih teh. Ka laisai ka Pu Suan ten do star 10000 hong pia leuleu e. Tuni star bekbek a man 33000 val hong pia in ah dollar 330 hong kihel hi maw. Nakpi takin a khutbet dih ni ei mai teng hong in ah maw. Wow, wow, Topan thupha ka pu ci khat en, ka pu ci khat en, sorry, ka pa. Ka pa. Ka pa Suante maw, ka pa Suante. Ka pa Suante. Suante. Okay, ka pa Suante. Star 33000 hong pia geu hi na mate. Hih pen vei man it man hi kei leh piak ding baih vel lo, dollar 400 val bang tawh a lei hi ding hi na maw. Nakpi takin a Zomi Women Power ten nakpi takin a lungdam ci hong gen nuam ung. Tua in ah tuni pen 2024 a ding ko Women Power te in a tawpna live ahih mah bangin a mate. Hiah ko i ka zinmangpi uh, ka advisor pi uh, Doctor Nuampi in mate, no setna kammal tu kum sung hong huhte tungah zong lungdam kohna kammal khat khit khat i vekin a gen ni na, tua khit ciangin mangpha khak ni na, tuni lai pen khawlbawl ni mate. Doctor Nuampi kiang panin a lungdam kohna kammal tomcik ngai ni. Hello, vekpi tungah tuni tun ciang dong live hong en mimal kim tungah lungdam cih hong pulak nuam masa ing ei. Tua ciangin a Zomi Women Power te i sep le bawlnate ah thasial lo itna tawh sum le paite hong pia mimal kim tungah hi zongin tua bek tham lo, live mahmah ah hong en in a, star khawng ahi zong itna khawng tawh hong pia a kuamah ciat tungah zong lungdam ung. Thukkikna Pasian bel i Pasian hi in a, Zomi Women Power ten zong hong thukkik zo khol lo thei hi ung. Ahi hangin a Topa in na sup na baina khempeuh hong thukkik ding a, ni khat ni ciangin a gah, na lamet lohna uh panin a gah mukhia ding hi uh teh cih pen bel i lametna mah hi. Tua ciangin a, kicin mihing i cih pen kicinna a om mana hih Zomi Women Power cih zong a kiphuankhia hi lo a, pan theihna mun khat panin a pangin a na sep khop theih ding, sep le bawl ding, gel khop theih ding lunggulhna tawh a kiphuankhia hi bangin a tuni ciang dong thasial lo a nong kihelnate uh pen bel, kote adingin a tha hi. Mabante ah zong zopzawh nading tha le ngalte hi cih zong hong pulak nuam ing. In, kum khat sung tawntung i biak Pasian in hong kalsuanpih a, note thapiakna mah tawh hih ciang ma a tun i hihnate hangin a zong lungdam ung. In a nuam kum thakte sungah nuamtakin kalsuan in 2025 hih sangin a zah tampi a, minam ading i pan theih mahna mun panin a pang ciat zo dingin a Topa in mimal kim ciat a thakin thupha tawh hong phungvuhsak ngiat ta hen. Ka lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei, Doctor Nuampi maw. Tun, a man kuankuan ciang kipiak behbeh in a hiah Kimboih Pasian tanun ken zong 83 hong zel li kik ing ei. 100 a cing bet nadingin a kum thakah kimu kik ni ei ci ei. Wow, khut beng ziahziah ni ei, tua zong khut beng ziahziah ni ei. Dollar 2000 pen, lungdam kohna ka gen kawmkawm ah, a man, a bangah hong cing toto ding dan hi ei maw. Nakpi takin a lungdam hang ei mate, tun bang 1700 bang hong phato ta mate, 300 bek kisam ta in a. Tun lungdam ko thugen ding mi thum om lai mate. Tua kikal in a 100 tang pia leute 2000 a cing ziau ding in a. Solar a kisam lai nih pen a kilei lian ding a kikhak ding in a. Tukum sung project pen a man siang ding ta ei mate. A laisai ah Khualno nu in hong at e. LM Lian in 50 hong lut hia ci ei. LM Lian a 50 hong lut hia ci ei. Mah ei, hong lut khin ta ei. Hong lut khin ta ei ci ka laisai lungdam lua hang ei. Tua hi in a. Mungpi Buansing, Jel Min Khai Cin zong hong lut khin maw. Tua bel dena zong khat vei kisim khin maw, nakpi takin a. Lungdam bel hong ko zo le 10 vei ta bang na min hong lo kik nuam peng aw, a taktak hun nei leng maw. Ka zing ciang bang sep ding om kei le na min uh bang lo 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 ding a lungdam a ko nuam a, a ihmu nuam hi nge. Tua bel ka taktak hi guai. Tua na tun pen i sum kempi nu mate. U Cin in lungdam kohna tawh tukum sung a hih Zomi Women Power pan no teng lungdam kohna mangpha khakna ang gen le maw. Hello, lungdam ung cih ding mah hi ei maw in, dena kong gengen sa mah bang vua, kei personal ang gen leng kei ngiat zong. Cine bangmah tampi a thei hi se lo maw, Zomi i cih teng tawh tua Zomi Women Power, Pasian in ong seh ciang deihsak ciang hiam thei lo. A lulu khat a tung cin hi tung in a hi ciang a, kihel kha maw, kihel kha in a no tampi tak nong support man vua, nong panpih man vua mate, hi zah ta na lianpi sem khawm thei mate, kei bang ka ngaihsut ngei vet lo, ka ngaihsut ngam ngei vet lo maw, na lianpi sepna ah kei zong bang cia, aute chet le ta puin ci dan kha mate, a neu ciuciau khat a pa kha ka hi man note vang le note nong thapiakna uh ahih man lungdam mahmah ing ci zong gen nuam ing. Nung lam in zong khat vei gen ngei ing maw, nung kum sawn lam hiam khat a hi i sanggam, Khalkha lam ten amau a nupite un a galkapte a ding ding mawtaw hoih mah khat leisak cin ah. Ong kipost ai te i Facebook maw la ka muhna khat ah ken thupi sa lua e, amau a nupi ten kipawl kha, amau nupi ten hi zah ta minam uh vei thei maw ci ken lamdang sa lua e. Ei Zomi sungah tua dan a om ding pen ngaihsun zo lo, tua lai-a bangbang cia ka lungsim pen eng in ah, a hang tua bang ngaihsun zo lo a piang thei ding sa lo, a hang tu kum ciang piang mate. A lamdang taka Pasian in ang sep ciang a ong piang hi in ah, no khempeuh tung hi ta leh hi dan a kihel khuan ong pia Pasian tung zong ka lungdam maw in. Tua ciang tuni ciang dong a live bang tawm vei vet lo mate, i project te zong a patna pana cycle ci toto, cycle khat pana kipan toto sagih bang mawtaw mate, sleeping bag, tua khit ciang tun solar a project om, tua lo, tua kikal ah a tuamtuam mate, Lai Siangtho ahi zong, a pite pute ka dawh nading ci ahi zong mate, a galkapte a ding sagawh ci ahi zong a tuamtuam om, tua khempeuh ah nong panpihna khempeuh uh lungdam mahmah ung maw. Ko lungdam ka sa, Zo a gam ah Zomi khempeuh mi tampi tak, amau no hi dan ang pulak khuan a ngah lo bekin nak lungdam mahmah ding hi ci maw. Tua ong gen nuam ing in ah, mite i lungdamna khempeuh, ei a ding mate, i tu i ta khang a ding in ah thupha ang luang takpi ding hi ci zong ka lametna hi maw. Kote i kong piak theih uh ahi lo mate, mite i lungdamna tungtawn pana ong luang thupha ahi zong in ah, i biak Pasian kiang pana ong pai thuphate mate, a zah 10,000 dong in ah no le na innkuante tung ang tung hen ci ka thungetna hi. Lungdam in ah i vekpi in ah Merry Christmas le Happy New Year ci ni maw. Lungdam lua e, U Cin bel maw ken pakta mahmah e. Amah pen om hithiat in ah, hih Zomi Women Power a kihel ciang khat vei ciang man ko teng kia ka om uh ciang in ah, kei zong a bang hang a ong lawp kei ka le ci in ah, a lungsim sungah Zomi a vei luat man a mate, hih dan dan a ong kihel in ah, fake account te kona khong a amah khong zong pa gawp ta e, hih khut khat khong i lap khong ciang a, amah man khong zong pa ciang kei mah ka lungnop lo, kei le kei bang, kei le kei bang ki used to sa in ah, no a dang teng a ding mah kei ka lungnuam lo e, aw kei bel bangmah ong ko zong ken phamawh sa nawn lo in maw. Tua dan hi e, amah mah a om hithiat mate. Puai khong zong tua dan a su khong a om lo pawl hi in ah, tua a minam a vei luat ciang a hih dan a ong kipiakhia, ong paukhia, ong semkhia hi in ah, ei hih live en den zong mi tampi takin zong mate, etteh ngeingai ni cih zong gen nuam ing. Tun tua khit ciangin ah, ko kiangah a masa lamah OB group ah ong lut lo hangin ah mate, tuma kha nih khawng ah ong lut in ah, kote sangah a active zaw mate, Zomi tangthu khawng le ong gen le a zak nop mahmah, Hau Niang mate, Hau Niang Muang ni in ah, ama kiang panin ah, no set saka, Christmas to New Year, kum thak cibai ahi zong mate, tua no setna ngaikhawm ni maw. Lungdam ei, tuni note tawh hih banga mapang khawm thei lai in ah Pasian in i nuntaknate hong hawisak in ah, nasia takin i kum khatte a zo thei dingin ah, i om manin ka lungdam cih a masa in ah hong pulak ing. I pankhopnate den ah i zaksa mah bang, i muhsa mah bangin ah, i pankhop ciangin ah hih bangin etlawmin, muhnopin, kithahatin na tampi kisem zo hi cihte i muh ciangin ah, pankhop pen kisikhuai lo le pankhop i thahatna, pankhop i manphatna pen mu hi hang. Tua ahih manin ah Zomite mailamah bangci leng pangkhawm thei a, bangci leng kipumkhat thei ding cih pen ngaihsuthuai le kilamthakhuai, kibawlphathuai hi cihte zong mu phapha hi hang cih zong hong gen nuam ing. I pankhopnate i muh mah bangin ah a pangkhia mimal kim, hong pang pek khat panin ah a 1000 dongin ah, a 10,000 dongin ah hong pang zong om kha phial ding a, tuate khempeuh, Pasian in i supna, i bainate, na supna baina, na piakkhiatnate uh a zah 10,000 thupha tawh hong thukhen la, tu kum thak lungdam bawl le kum thak hun ah innkuan tawh ahi zongin, single te lungnop kum ahi zongin ah Pasian hong puak lungnopna thupha, daihna thupha eite khempeuh tungah hong tung hen la, leitung bup, leitung kiu liam Zomi khempeuh tungah, Jesu hong puak lungnopna thupha le khansauna thupha hi zongin lungnopna daihna thuphate ei kim tungah hong tung hen. Merry Christmas and Happy New Year ci-in ah hong nopsep ing ei. Lungdam, kum thak ah kimu kik ni. Lungdam lua ei. Tua bel 2024 a ding nopsepna in ah 2025 ah hong kinak pat mahmah lai ding hi ung ci zong gen nuam ung maw. Lulun bang dena camera a muten a mu tam bel thei khang mate nak khuh lo mahmah ina a paupau zo diam. Kei bang ka lungnuam lo amah pen bel inhaler khawng tawh zong mate. A awm sung dam lohna khawng tawh ahi ciangin ah thungetna zong phawng ni a minam veinate zong nasia mahmah respect mahmah hang cih zong gen nuam ing tun president pi kiang panin ah Nose Saga ngaikhawm ni ei maw. I gen Nose Saga i cih ma in ah zong hiah tu kum sung mate dena a beka ki report khin a hiang Malaysia te ah ki report kha nai lo mate tua zong gen lai ni. Bang hiam cih US man, Australia man, tua le a tuamtuam hiah Malaysia ten zong tampi tak 2024 sungin ah sum na khak a tua tengah India rupee 123,500 India na khak hi. Tua khit teh Kawlgam sungah, Kawlgam sumah 46,500 maw. Hihte pen cycle leinate, tua khit ciang sleeping bag leinate le Zokhan khual leina a bek a mate, India sumah a khakte le Kawlgam sumah sum tawh a khakte uh hih teng panin ah i pulak hi. I gensa mah bangin ah na tampi kisem zo in ah Pasian le no nong panpihna uh om kei leh hih ciang kisem zo lo ding. A tunga speak out ciang bek hi mah ta se leng i gensa mah bangin ah hih ciang hong tonpih Pasian lo buang kua ahi hiam? Topa nangmah nong tonpihna khut mah lamdang si e cih mah ka lungdamna lianpen uh ahi. In ah hih ciang tung ding kisa het lopi mah Pasian in hih ciang hong tonpih Pasian in ah i maban ah lametna om lo tawh kibang in ah haksatna om lo tawh kibang mah ta se leh Pasian in 2025 ah a lamdang in ah Zomite kipumkhat kum hong hi hen la i khasiatna khempeuh 2025 ah i lungdamna tawh hong thukiksak hen. I gam sungah kicimsa khempeuh 2025 ah a kilamkikna hong hisak ta hen cih tawh, gual 2024 te mate nuamtakin nusia in ah 2025 ah i lametet suahtakna man, i lametet Zomite, zingvai Zomite in i vaihawm zawh kum hong suak ta peuh hen cih thupha hong pah ing ei. Nakpi takin lungdam. Nakpi takin a lungdam hang ei mate, tun i zaksa dan in ah na usong kei ding hi ta hi na mate. Tun bang ngaihsun leng dollar pen 42,000 mate tuni zan tawh Malaysia sum teng tawh i leh dollar 60,000 kim bang kha nga sunga ko fundraise zo maw, Kawlgam sum a hi leh teng 3,000 bang hi na, no teng i tha nong piak mana hi ciang a kikalsuan zo hi na, mai kum 2025 a ding in ah i kha muang tuam mahmah mate, na tampi tak na hoih tampi tak sem toto lai ni cih zong gen nuam ung. Tu kum sung ka sep ka bawlna tengah pek khat pek nih, star khat star nih a kipan tha hong pia kuamah peuh tungah nakpi takin a lungdam mahmah ung. Tua kiciang a tun a cian lai hun ah Christmas te kum thak te i vekin ah innkuan tek tawh a nopsa kim ciat dingin ah mate ung lamen ung, ko zong tua danin ah na zang khawm nung. Mailam ciang 2024 first, 2025 live kong khah cil ciangin ah zong hi dan mah in ah ong muak ziahziah lai un cin zong gen nuam ung. Tuni star te bang na sia lua mate, den te in kik leng bang bel mate. Star pen dollar 600 kim bang kingah kha in cin mate. Nakpi takin ah lungdam ung ei. Sum zong ong piak behbeh nuam ten zong hiah ka gensa dan a zomiwomenpower@gmail.com ah na khak un la, messenger group ah lai ong khak leuteh. Ko pen messenger beh a len tam zezen, ken zong len in khat vei zong beh en ngei khang in ah lawmten a man hun hun ciangin ah messenger pen na check ding in ah ong reply ding, sum na khak khit uh ciang a no i screenshot tawh messenger na khak ziau leuteh amau na na ciapteh sak ding maw, na zel minte uh tawh. Tua dan in ah bangbang hi leh ka ciapteh khak kei leu zong maw, sum a lut nak le sumte pen pelem lo taka zatna mun tekah na tung hi, na thupha ngah ding uh pen bang mahmah pelemna om lo hi cih zong ong gen phapha nuam ung ei maw. Tua khat ong lungmuangsak nuam ung in ah tuni 2024 a ding in ah the last live maw, i vekpi in ah gualzo takin ah no tengin zong ngen ngengai, ko teng zong hiah ong pau thei ngengai ka hih man un ah nakpi takin ah lungdam ung in ah mangpha ong khak nuam ung ei mate, i vekin ah bye bye cin in ah hih live khak lo dia. Na vekpi in ah mate kum thak thupha, Christmas thupha maw. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Lungdam ei, la khat tawh. Lungdam lua. Ta ding hiang ei. ding a suang lungzuan. Khuang, khuang ve aw, oi siam lengte. Tau, tau ve aw, lawta lungzuan. Tum, tum ve aw, huival le huinute. Zul lo Zogam a vai in zun ding hiam? Lenpi khua kim ve, mi za tamte, bangteng lunglai na gel uh hiam? Pupa gam lei vaivut hong suak ding hiam? Gel ngam lang e, Zo lei aw i tan ding. Khuang, khuang ve aw, oi siam lengte. Tau, tau ve aw, lawta lungzuan. Tum, tum ve aw, huival le huinute. Zul lo Zogam a vai in zun ding hiam? Lenpi gual lai zong liatang palte, bangteng lunglai na gel uh hiam? Lenna gam lei lungzuang a zu a va, ei zong lungzuang a sing a suang lungzuang. Khuang, khuang ve aw, oi siam lengte. Tau, tau ve aw, lawta lungzuan. Tum, tum ve aw, huival le huinute. Zul lo Zogam a vai